Dest pê bikin. Fiday can fidan Har can fidan. Keçan û gihiştî ew delala xwe dihiştî Perwîn keçan û gihiştî ew delala xwe dihiştî xwe min da Becar bu dilê min diriştî Ecava serê xwe min da Ecer bu dilê min biriştî min biriştî عبارات دقيق خوش ببران هجا سرچاوم سرسري من سرچاوه خوش کشادیا Şu xwad becem pişerîne راكي وليد معنا ولا بنا رحم. Açaşîne Şu xwad becem pişerîne Gulê sore açaşîne Ji ber vexte peymana xwe Derişmar li merwerîne Ji ber vexte peymana xwe Derişmar li merwerîne merwerîne Derişmar ew her du kezî Em gora be we goxazî Derişmar ew her du kezî Em gora be we goxazî Çava berê me ket welat Evî gazî pe me bezî Çava berê me ket welat Evî gazî pe me bezî pe me bezî Gelke dua vê stranê kiribû. Ew ê berî niha Mehmûd Ezîz bû birayê min. Were hemî zêde Dem baş xwişk û birayên hêja êvara we tev de bi xêr. Hûn çawa in hûn baş in sêvî kim hûn tev de baş bin hûn tev de rehet bin. Îro em ê mijarekê biştexilin mijara me jî li ser pêşmergê roj yan pêşmergê rojava. Gelo çima pêşmergê rojava hatin avakirin û ji bona çi hatin avakirin, li dijî kê bidên şixulandin hatin avakirin, ji misleheta kê re hatin avakirin, ji bona çi hatin amadekirin û li ser destê kê hatin derbandin û çima taliya wê de em dibînin înşîqaq nabeyna wan de çêdibe û gelk ji wan vegerin warê xwe. Li ser axa xwe, li ser welatê xwe. Ji berê de gotiye siwarê li hespê xelkê herî paya ye. Çaxê ku şerê Sûriyê dest pê kir bi DAIŞ re wek hûn tev de zanin ez naxwazim gelkî dûvdirêj bikim. Li wê derê gelek miletê me yê Kurd baz da Başûrê Kurdistanê û te dît YPG hat a demezrandin hat avakirin. Li wê derê jî bakirin wan xortê wan keç û xortê li wê derê ê li çûn Başûr bakirin wan ku werin em ê ji we re em ê Pêşmergê Rojava ava bikin. Pêşmergê Rojava jî Pêşmergê Roj jî hemiçik xortê nû gihiştî bûn keç û xortê nû gihayî feqîra xeşîm nezan in û ê mezin jî bi emir kirin bin emir guhek û neşixulin nan ji we re nina. Li wê derê Pêşmergê Rojava hatin avakirin û derbandin û tedrîbkirin li ser destê exlebiyên li ser destê dewleta Tirk. Û mezinê wan pêşmerga kî bûn? Mezinê wan pêşmerga jî hemû ji Başûr in. Yanî gotibê mezinê wan Kurdê Rojava bûn ew tê de nebû. Wek mesela carna ew ji me re dibêjin bê qerarê we hemû ji Qendîlê tên. Qerarê wan jî hemûçkî ji Hewlêrê ne. Yanî ne Hewlêr bê îtîraf ba neke ti kes îtîrafê ba nake feqîre. Her û her li dijî Rojava dan şolandin û serê wan germ kirin û germ kirin bi in û neheqî heye li wê derê û bi in û tehdêrî li miletê me kin û ereba tevlî me kin û ereba kirin ereb dikin mezin e li ser me silav û rêzê min ji bona her erebekî şerîf. Erebkî baş, erebkî însanî ji însaniyetê fêm kê ez ne li dijî yê ti miletî ma çi însanê qenc bê ser serê min û ser çavê min. Elmuhim li wê derê unsurî ki ji wan re dan xwekirin bi in û YPG nehatiye ji bona Avakirina Rojava hatiye ku xelkê xerîb, xelkê biyanî bike mezin li ser serê me. Ewqa şer û ewqa pevçûn û Kobanê û Efrîn û şerê di Rojava de hemişk ji wan re xweşik nadan xweyakirin. Welew gelka ji wan zanîbû jî xwişk û bira. Ê newêrîbû bêjê nikarîbû û ê ku bixwesta jî a digirtin li Eqlîmê Kurdistanê a ku bi inû tu casûsî tuhma casûsiyê pê dikirin. Derdê wan jî çi bû? Derdê wan tim û daîm a ku mê herin arî birayê xwe Rojava hikûmeta Başûr digo na em ê herin Rimêlan. Çavê wan Rimêlan bû çima li wê derê neft û petrol heye. Çavê wan li pera bû. Piştî em salê enekesê jî ketin nav wan. Em ji salê enekesê hê bêtir fitne nav wan de çêkir. Vê jî ez naxwazim dûvdirêj bikim. Piştî şeş sala heft sala got bînin hêdî hêdî bi in û derew li wan hatine kirin. Înşîqaq li nava wan de çêbê û gelekî ji wan baz didin û tên rojava xwe, tên welatê xwe. Xwazin li ser axa xwe ji welatê xwe re şer bikin, ji axa xwe re şer bikin, zanin axa ti kesî nabê ax ji wan re. Illeh li ser rojava xwe muezez û mukerem bin. Û ji wan re digotin hek hûn vegerin YPG'ê we bikê hepsê, YPG'ê we bikê zindana, YPG'ê nizam çi van bikê. Piştî ku vegeran û pêşwaziya wan hat kirin û xêrhatin dan wan, bi rastî ew jî facî. Bawer nekin ji wî tiştî. Niha gelkî ji wan bi refa tiştê ku malûmat ji min re hatîn, bi refa xwe kar kirine, xwe hazir kirine ku înşîqaq bibin ji nav pêşmergê Rojava û bên hek bi xweşî bê hek nexweşî bê. Ke baz bidin Rojava, werin xwe bikînin Rojava, xwe bikînin Şoreşa Rojava. Ew jî behra xwe û taba xwe bikin nava Şoreşa Rojava û dibê ew e axa me, ew e welatê me. Hek em li wê derê ne bi rûmet bin, em li ti devera bi rûmet nabin. Çi yekî ku vegerê ser Rojava derî jê re vekiriye ji pêşmergê Rojava, birayê hev in, Ferqa me ji hev din in a. Ev der hêzik a, ev der qewetik a, ev der yek dest e û yek deng e û hikûmet dike birayê delal. Bêtifaqî di vê dê de çênabê. Dilmanî çênabê. Heme birana û hemiçka destê xwe daye hev û hemiçik bi hev re li dijî dijminê me û li dijî neyarê me û dijminê welatê me şer dikin. Em hêvî kin ku em îro çend biradera derbas kin ku em ser vê mijarê biştexilin û mijara me germ bibe û xweş bibe û geş bibe. Li gora malûmatê ku ji min re hatîn, dora 300 400 pêşmergê di xwe kar kiriye û xwazin vegerin Rojava. Kerem bikin xwişk û birayên hêja ê ku bixwazê me re derbas bê, em karin Ji xwe re em li ser vê mijarê biştexilin. Kazê Stas Carson. Stas Carson derê xwe. Êvar baş. Êvar baş. Xeta te zayîf e. Seyfedîn Onal. Birakê Seyfedîn. Êvar baş birakê Seyfedîn. Êvar baş kekê qehreman çax û demê te xweş bin. Çax û demê te jî xweş bin serçavê matî tu çawa nî başî birakem. Hêviya Xwedê na Xwedê ji te razî bê em baş in saxî û silametî. Bibûre îro te li telefona min dabû bi rastî jî ez li ser şixul bûm û dengê pêxistî bû hima denga çû milet me pê lê kir cih de û te dît bû dereng min nexwest ez te az bikim min got belkî tu razayî be ji ber wilo. Na tişt nabin birayê hevdî na înşallah carekî di eger wext hebê Te tu silava li milet bike ez ê min deriyê xwe vekim ez hatim birakê min tu silava bike silavê xwe jê. Belê belê hemû biradera em silav dikin û silavê xwe ji hemû beşdarvana re dikin û em hemiçka ji dil û can û dilekî pakij û bi biratiyeka rast em wana hembêz dikin û em hêviya tifaqê, hêviya yekîtiyê, hêviya. Dilê xwe li hemberî hevdî pak bikin û bi rastî jî ki eger çiqasî fikrê me ne weka hev. Belê birakê Seyfedîn. Çawa çêbû babo? Birakê Seyfedîn. Seyfedîn can. Ez hatim û Seyfedîn çû babo. Kanî Seyfedîn, Seyfedîn. Maksîm tu bi xêra tê rihê min. Çawanî baş î? Şahîn El Hesen. Şahîn Hesen. Tu nabû cor jî Şahîn? Ne ez derewa nakim. Tu bixwazî dikarê min re derkevî. 150 pêşmergê di niha xwe kar kiriye xwazin vegerin pêşmergê Rojava bi bixwazin bigihin Rojava xwe em herin di Rojava xwe de şer bikin. Ji bona Rojava xwe kar bikin. Ê go bêje derewa ber kerem bike ji min re bêje derewa. Ne rast e. Kerem bike. Êvara we tev de bi xêr xwişk û birayên ya. Felah Xwedê da ser çavê min rihê me. Tu çawa nî kezeb. Birakê Seyfedîn zam çima tu derketî? Belê kekî qehreman. Birakê Seyfedîn nizam çima tu çûyî çima qut bû te re? Wela ez jî nizam bawer bika teknîkî bû biborîna ez lê borînê dixwim. Deqakê deqakê evê ku navê xwe kirî Tif û Mesûd Berzanî birako zê te biavêjim ji ber ku ev ne ti nava û ez naxwazim navê ha li sefha min jî de bimînin. Em karin rexna li seroka bikin, rexna rêbera bikin, rexna li mezina bikin lê wexta mesela gotinê bêexlaqî û tiştê nebaşî te navê xwe ew navkî nexweş li xwe kiriye ez nikarim te ser sefhê bihêlim. Kerem ke birakê. Kerem Derbê kekê qehreman carekî di te û mêvanê te hemişka bi rihekî biratî ez silav dikim. Bi rastî babetek girîng e min jî îro hinekî xwend li ser wa biriya wa bûyerê ku tu dibêjî heta qomutanekî jê wana yanî serleşkerekî wan î bilind Reportaj pê re hatin kirin û fikr û nerînê xwe û pêşmergê roj hedef û armanca wana ji bona çi bûn û ji bona çi hatibûn sazkirin yanî li hemberî rêya giştî û bi şiklekî devokî di vîdyoyê de reportaj pê re kiribûn û da xuyakirin kekî qehreman. Niha Em naxwazin zêde mesela kûr bikin, em naxwazin narkokiya di navbeyna gelê Kurd de em derxin. Em dixwazin her bi şiklekî baş, şiklekî erênî sicûde ji tişta bigirin. Lê mixabin hinek hizbê Kurdî hene em em bînin îro Rojavayê Kurdistanê û keç û xortê Kurda bê bi çi şiklî û di hemberî çawa va însanên ne weka mirova weka wehşa DAIŞ'ê şer dikin, bi qasî ku hinek ji hizbê Rojava şerê wa keç û xorta dikin, şerê wa dijminê xwe nakin. Ev me têşînê bi rastî. Ev me dikê nav şubha û şikê ku ew ne ji bona welatê xwe û dilê wana ne li ser wa keç û xortê Kurda natêşê. Eva me têşînê bira. Birayê min Noşan, Noşên li yanê daniya. Ew ê ku ji. Ew ê ku ji nav Pêşmergê Roj veqetahîn û hatîn tevayî refê gerîla, refê YPG'ê bûyîn û hatîn li ser axa xwe, li ser welatê xwe, li rojava xwe bi mêrxasî, bi qehremanî hatine şer dikin û bi ser bilindayî. Hemû tişt wan bi devê xwe got. Wan digot bê ma dizî li ku derê heye û dizî li ku derê nina. Ne bê ji ber diziyê ji ber ku dizî nema li wê derê bazana. Na wan bêxîretî nema tehmûl kir û hatin vegeran tevayî rojava bûn. Kerem ke birahkê min. Kerem Derbê bi rastî yanî ew ê ku wa tişta dibêjin ne pêşmergê yanî ê normal in yanî serleşkerê pêşmergeyan a yanî di nava asteke bilind a kar û xebat kirina û vekirî jî anîn ziman ku hebûna pêşmerge û avakirina pêşmergeyê roj ji bona petrolê ji bona ku petrola Kurdistan. Ya Rimêlan yanî tu go go em go go heyra me go em xwazin herin Efrînê em xwazin herin Rojava dever devera şer lê heye em şer bikin go mezinê me jî ê hikûmeta eqlîmê Kurdistanê ne ê herêma Kurdistanê ne go digotin me na divê em herin Rimêlan ê go me go heyra şer Rimêlan ne ma me Rimêlan çi? Guagumen betrolê bi destê xwe xin. Yanî çavê wan li pera ya. Belê. Belê belê. Yanî bi rastî ew jî kê xwişk û birayên me na di nava zehf û zor û zehmetiya dijîn. Çêbê hatibin xapandin, çêbê ji bona ku karibin malbatê xwe bi xwedî bikin, ji bona mihaşekî, ratibekî pêşmergetî kiribin, em wêya nakin kêmasî ji wana re. Îsanê ku malbata wî hebê û jiyan îro di rojhilata naverast de jiyanik zor e bi rastî. Lê ku îsan şaşiyê xwe bibînê û ji wa şaşiya vegerê cihê wî li ser serê gelê Kurd heye. Kekê Qehreman em xwazin viya bêjin. Birayê me Noşan Noşen ji min re gotiya mişkile li cem problem li cem te ya tu heror a bê tu layfkê çêkê û tu nava ehzabê kurdî çêdikê. Birayê Noşen qurbana çavê te berî ku qehreman çê bibê werê ser rûyê dinyayê YNKê û PDKê bi hezara pêşmerge ji hev dikuştin. Qehreman nebû hingî li dinyayê û heta niha jî şerê YPGê û YNKê heye. Welew ne bi sîlah şerê hev dikin lê siyasî gelkî li dijî hev in û li dijî hev kar dikin û yek jî xwazê mala êdî xerab bike ma qey sûcê qehreman Êzîdî ye. Eger ku biya qehreman Êzîdî bikin îşev qehreman Êzîdî wê bi yekîtiya xwe çêkin wê bi biratiya wê biratiya xwe çêkin. Eger ku bi destê qehreman Êzîdî bê eger ku dilê qehreman Êzîdî Ser vî gelî, ser va însanê bi şeref û namûs neyêşe haya vî çaxê şevê wextê xwe li piştî karê xwe nahat û wextê xwe û serê xwe bi van mesela re naêşand. Dêmekî cihekî yanî dilê qehreman Êzîdî ser vî gelî tê şihî. Dêmekî ûjdanekî qehreman Êzîdî heya Got nikare rehet rakeve û va mesela xwazê ji gelê xwe re hinekî vekî. Eva her kes nikarê bike. Ne got niha em li hemberî te na em va tişta bikin. Bi rastî jî Çavê te maç kin birakê min. Sax bê. Bi rastî jî ke ti tiştê bi cûr be cûr ti tînê ziman ji her beşê civakê ji her Problemê di nava civaka de li gorî îmkanê xwe dixwazê çavê îsana pê vekê û dixwazê bi şiklekî li Tirkiye dibe ayqirî yanî bi şiklekî ne wek hemû kesî difikirê bi şiklekî mejiyê xwe û fikrê xwe difikirê. Ji xwe îsanekî ku mejiyê wî û fikrikî wî î serbixwe tune bê şexsiyeta wî jî tune kekê qehreman. Belê. Gereka belê te li dinyê. Gereka her însan xwediyê fikrek û û ramanek cuda bê go karibê bêyî terefgirtin, bêyî alîgirtin bifikirê û bêyî go li pey xelkê bibê mirîdê xelkê herî. Ew ji xwe problema civaka Kurd û. û bi gelemperî problema civaka Êzîdî ev a, ji ber ku fikrê wan ê şexsî nina, rihê wan nina, fikrê xwe firotina hina, rihê xwe firotina hina, mejiyê xwe firotina û li pey fikr û ramanê îsanê ku xêrxaziya wan naxwazin diçin. Belê ya te li dinê. Ji ber vê yekê problem jî di nav civaka me de gelek derdikevin û ji ber vê yekê jî em nikarin pêşketinê ji hêla civakê ve Deqakê, deqakê birakê min. Yekî navê xwe kiriye Eşqer, Eşqer. Yanî eyb e ku insan navkî wehm li xwe kê û were bikevê bes li mubaşir û zimanê xwe dirêj bikê. Te do te gotiya ehzabê kurdî hemiçk ji bona misleheta xwe şixulin. Şingal firotin, Kerkûk firotin û ya di doa jî Efrîn firotin û tiz bi serokê kurda. Baş e go yek saetê, yek saeta tenê go li Şingalê wek şerê Efrînê li ber xwe bidana, yek keça Şingalê jî nake destê dijmin. Yek. Ya diduwa, di Efrînê de di Efrînê de 10 heyva giş li hemberî dewletek faşista wek dewleta Erdogan û misilmanê dinyayê tev de li ser serê wan bûn kom. Bi diayê derwêşa pirrê gamêşa ew jî ji bona sivîl ji wê derê xwe vekişandin gota sivîl gelek newin kuştin. Yanî te hatî muqarena vî cî û vî cî bi hev re bikê. Mana wê te însan kî tu wek navê xwe yî. Çilo navê te nav kî şaş e li ser te, tu bi xwe jî însan kî şaş î di heyata xwe de. Niha kekê qehreman bi rastî jî kê eger ku îro weka Şingalê go YPG xwe berî hingî tedbîrê xwe negirtina û tedbîrê xwe nestandina bê çi hat serê Şingalê wê bihata serê gelê Rojava jî. Gereka gelê Rojava vêya baş zanibê. Birano hinî di bixwazin bişalin karin ew jî derbas bin ji min re binivîsin. Xorşîd Agirî mamostê me yê hêja û delal ser çavê me hatiye rihê me. Belê. Belê ya te dinê. Yanî gereka îsan destê xwe deynê ser wijdanê xwe. Îsanekî ku xwîna xwe bidê û keçê xwe bidê û xortê xwe bidê gereka îsan ji wa îsana re bi hirmet bê. Dev navêjê wan. Kêmasiyê wana çê dibin ti hereket û hizb bê kêmasî çê nabin. Îsan karê kêmasî ev dibêjê lê îsan ji bona ku welatê xwe xwîna xwe bidê û şehîda bidê pêwîst e çi îsan bê kêfa te jêr bê kêfa te jêr neyê gerek ti hirmetê ji wan ar bigrî. Baş e birakim çavê te maç dikim silav û rêzê min ji bona te rixê. Ez vêya jî bêjim kekê qehreman belkî ne babet e. Gelek cara rexne li te tên kirin. Dibê tu çi ji bona Şingaliya dixwazê, tu zêde tavêjê Şingaliya. Em behwer bika. Em naxwazin em ji mijarê derkevin dîsa birakê min Seyfedîn dîsa îna hinê werin û ê bê nizanim çi û serê me li bin guhê hev êxin û em ê safhayê der em ê vêjê ji mijarê derkevin em ê li bin guhê hev kevin zanî. Ê wî çaxî em dilê te neyêlin em behsa ez fikrê xwe nebêjim. Çavê te maç kim ne ne tu karê bi kurtasî bêjê lê zêvî kim gelek ser van tiştan ez çar namin mijarê de. Na ez viya xwazim viya bêjim. Bi rastî şingaliyê me ne hindik in û reviyana ji dervayî welat jî kê. Em ne go em xwazin wana biçûk bikin a jî kê em ji wana haciz in a jî kê dilê me bi rastî dilê me ser wan tê şihê. Lê gereka ij gazina derkevin, ij çûkkirinê xwe dernekevin. Bira zanibin gişt milyonek êzîdî li Başûrê Kurdistanê dijî ne hindik in. Kekê Qehreman em li herêma Torê, li herêma Mêrdînê em 10-11 gund bûn. Bê çawa îro IŞID hebû, beriya bi 40 salî, 50 salî Îslama radîkal di wî welatê me jî hebû. Me çi kir Êzîdiyê Mêrdînê me çi dikir? Em tu me bihijmêrê em 20 gund nina û her gundikî me jî 50 mal nebûn. Me çi dikir? Me ji mecbûrî li ber xwe da, behwer bika wa Êzîdiyê li Mêrdînê bi wê berxwedana xwe nehiştin ku neheqî li wan bibî. û nehiştin ku xelk neheqiya li wana bike û heta axa û axelerê wê herêmê bûn bi xêra Êzîdiya û Êzîdiya ew axa jî parastin bûn bi xêra Êzîdiya. Çavê çavê te maç kim birakim. Gelek spas, silav û rêzê min ji bo nate. Xwedê nahinê bin serê me bêşîn lê xem nake. Na na bira nebêjin te bira bêjin min ça xwe demê te xweş bî. Ser serê me xwe ser çavê me. Xebat Enter ka Xebat Enter bavê lava ser çavê min Xebat Enter. Birakê Xebat va min te ew kirî got tu bixwazê tu jî karê pişt min re derbas bê. Êvar baş Şêx Şivan Kendalî. Spas spas spas. Ez ê hinek cîra bikim qusûra min negira. Kerem ka. Ez ê sixêfa kim. Ê got tu sixêfa bike pişt re hin jî ji te re bikin tu aciz nebê. Ez aciz nabim lê belê meyzêna meyzêna bayraxa YPG li ser suretê xwe daniya ca ca wî û îda bayraxa Tirka ji me re şiyandiye. Erê. Nîhat Casim. Ê de baş ez ê ez ê diya Nîhat Casim bidim te vê şevê dawa çi kî? Ala sunnetullah û resûlhu ala sunneti qehreman. Ca ca wî. Ca ca wî. Ca ca wî. Ê asil tu yî tu kujarê ji xwe re bê asil tu yî. Kerem bike mijara xwe birakê min. Aha û ya di dua jî ez silavê xwe ji te re dibêjim û babeta te ser çi ye yabo? Birakê Sîpan. Tu lokê gozbêje stej vî kamî ra bavêjim ha. Ê erê hûn heqeten niha min vekir gava hûnî diştexilin. Ê erê wextî wexta min niha vekir û tu lê nehesayî û tu nizanî çi ya. Tu çir tu lê nehesê pêşî û tu cê de tu bê kaj mir bişîne kaj mir bişîne. Ê erê min ejway ejwayê got hewayê me Casim dîse yas kir ejwa qeherîm. Baş e tu ji wan qeherî bisekine babet fêm bike were pêş li miradê dilê xwe li wan jî bike. Ka me cewî bi erebî yas kiriye çi yas kiriye? Hewayê Nîhat Casim bi erebî yas kiriye bê çi yas kiriye? Ka êdî ya êdî. Nîhat Nîhat Casim abê tu misilman kî dînçî tu ji kurdîtiyê aciz î. Ez? A. Abê tu ne kurdî tu însan kî misilman î. Ez misilman im, ez kurd im dûv re misilman im. Erê. Erê ez kurd im dûv re misilman im. Ava dîsa nivîsandiya abê abê xwen abê xwenek hecî li ser serê ma û xwenek xwenek pê ew ê ometê. Wekîl wekîlê pêxemberê ometê li ser serê ma. Allahumma salli ala nebiya ne ez ne wekîlê ti kesî me ez wekîlê xwe me. Û ala qehreman Êzîdî çima tişbîh? Ala qehreman Êzîdî ala qehreman Êzîdî ala qehreman Êzîdî. Allahumma salli ala qehreman Êzîdî. Çavê te maç Ê zaten selewat li ser te jî bin. Daniya got Daniya gotiye vî bavêja. Wela. Na ez wî navêjim kêfa min jê re tê. Ez spasê xwe ji te re dikim. Çavê min. Lê belê lê belê yekîtiya me ha halo çiqas xweş e birêz qehreman. Got xwezî xwezî hemû xwezî hemû Kurdê misilman weke min bana. Kurdê misilman weke te bana nabe xwezî misilmanê dinyayê tev de weke min bana. Ya ez Kurdê misilman dibêjim ma min çi ji misilmanê dinyayê sihe ya. Ya deka navê vî navî bes ji min re bêje lo ez naxwazim. Na na niha deqekê. A tê bikê ber serê min dîsa li hev keriya. Na na go ez go îro em em Kurd yek bana û yekîtiya me hebana ma me çi me çi ji misilman û filoh û êdî dinyayê bû. Ê de baş e rihê mer şêx û melayê misilmanan rast bike, çavê te maç dikim û şeva te bînê xweş. Ti kes bela xwe ti kesî nade, şêx û melayê we sûcê wan in. Oxra te ya xêrê bê. Oxra te ya xêrê. Çavê te maç dikim. Ez wê guzlika te maç dikim. Ez jî ya te maç û tu qufiliye îşev tu qufiliye tu qufiliye. Savê çavê te maç dikim. Xwedê ez hedayet kirime îşev. İnşallah inşallah te hedayet bê. Dev xatirê te. Xwedê min jî hedayet ke. Xwedê min jî hedayet ke. Ê Xwedê hesa te bike. Me tev de spas. Xwedê Kurdê Xwedê Kurdê ner rê hedayet bike. Va mamosta Xorşîd Agirî ew jî Kurdê me yê Iraqê ya însankî zane ya profesor ke gotiye şerma ji Kurdan re got bêjin em misilman in. Ya bo na wala ez jê tirsiham te got generala ez jê tirsiham. Ê de baş e çavê te maç kim û şev baş. Oxir bê Emîn hat silavê min lê ke oxir bê. Ser çavê me oxir bê alo sala. Hara Îsayê Nûranî bi te re bê. Wî jî got ma mijara te li ser çi ya? Kuro ê got mijarê nizanibê werê bê mijar li ser çi ya? Bavê lava êvara te bi xêr. Bavê lava. Ha. Bavê lava. Kî xwazê derbas bê gelî bira? Bila xwe ji birakim sîpan vekin sîpan qence çi sîpan cihê rêzgirtinê ya. Û ji xwe re fikreke di serê xwe de ava kiriye birako çavî baş dikim. Elî Şêxî Ha cano ha ha 100,000 car 100,000 car te gotiya Bavê lava Bavê lava bi kamera te meşgûl a. Bavê lava carnî di binivîsa eşqer eşqer kamera te nine eşqer eşqer. Derkeve carkê û dîsa bikeviyê. Nîhat kuja na hevalê Egîd tu bi xêr hatî riho. Bavê lava êvara te bi xêr. Êvara te jî bi xêr birayê Çawanê rihê min. Ser serêm ser çavên birayê me Ezîz Delal. Tu baş Çawa yî? Belê wek berî wî biraderê me yî ana derket. Nika nizam mewduê te ji bo çi ye. Em dixwast ez şevêka te bikim bes ka dikarî bê mewduê xwe jî bêjî. Birakê min ser pêş ser pêşmergê Rojava vê got înşîqaq bûne gihane YPG û niha gelkî dijî xwe kar kirina ew jî va roja got Xwedê bê a got hema derfet ji wan re çêbê ew jî xwazin vegerina bê em xwazin a bê besa heta niha derew li me hatin kirin em neva van derewa qebûl dikin Em xwazin vegerin rojava xwe. Ev şeş heft salê me min va dera, herobê îro sibe îro sibe. Em xwazin vegerin li ser axa xwe ji xwe re şer bikin. Xwedê ştegalîk heye belkî tu pê nexweş bê jî bes ez dibê ehl û Bavê lava. Bavê lava. Bavê lava. Ka Nîhat ka? Selîm. Birakê Nîhat me ji xwe re henekirin birakê min yanî dilê xwe negire. Başî bira. Selîm êvar baş. Serçava alo sala. Salim. Wey tu sabe gelek spas çawanî. Salim Şimkê ser çava birako. Kerem ka. Gelek spas, gelek spas. Ezîzê min ê min got silavga wî bikim û Çavê çavê te maç kim. em hemî bi ser serbilind in. Bez gelek gelek serê tişt bi heyîne ser çavê. meselen tu li ser îslamê wan dibêjî me vî te guhê te li talîqa hebê ew jî tişta wan. Li ser Tawus Melek wan li dinim rastî vi me nexweş e meselen me di vî layfê te çarçovê ihtiramê de bin li ewê de bin evê mêvanê te gelek tavîna îslamê wan ew bi xwe kurdê bisilman in bes li berra Kivriya dine Tawus Melek wan bi rastî vi tiştekî nexweş e ma bes em destxweşiyê li te dikin karekî baş tu dikî bes Ew ê wisa heder bike, ew hilekê lê bike, nehla metene zîde ew ben û rastiyê min li vê derê em gelek aciz dibin. Çavê te maç dikim birakê min, em naxwazin ji mewdû derkevin. Silav û rêzê min ji vê de heta bi devera û lê ji we re û çavê we maç dikim tiştê ji me bê em ê bikin birakê min. Te ezîzê min î, te her bijî. Şeva we bîne xweş Ezîzê min î, ser serê min re ser çava. Ser serê min. Belê xwişk û birayên hêja Xebat Antar. Êvar baş dîsa bavê lava. Êvar baş hevalê qehreman. Silav û rêj te re û ji mêvanê te re. Ser çavê min. Meyzê. Kerem ke birakim. Yani serê 2000 de dawiya 2011 de hêza YPK û YPG derket û tesîs bû. Belê. Yani ana em ê ji ji Dêrikê bigirin heta Efrînê bi hezarê xorta şehîd ketin, ji bakur hatin, ji başûr hatin, ji rojhilat hatin. Yanî dengê reqereqa tifingê YPKê digiha Zimmar û digiha wa mueskeratê wa ma bi yusemma bi pêşmerga Rojava çima nedihatin? Yani çima di yani çima di vî wextê hesas de ez bahwer im ji ber qedebê partîk mekkar e wek se'le bil mekkar jê re bêjin. Te fêm kir? Ez bi wê bahweriyê me hatina vî Riyad Ne ji xêr û bêrêr hatiye. Ez di wê baweriyê de me hatiye na ku kene çêkê. Yanî îro gelkî bi salatê me hebû ez ştexilîm jî bo hevala re. Min got ev însan însankî ne ji xêrêr hatiye. Ew weşî ji mir dibêje ji ser ragihandinê dibêje ez însankî hatim girtin ji ber araê min wana ne yek bûn derew e. Hat girtin ji ber tezwîra şehadetê şehadetê camî dikir ji bo ritba bifiroşê eskera. Tu mireyî. Belê bi te re ma. Qeza fêm kir. Însankî destpêkê ana me hereka xwe fêm kiriye kadrokî pkk derewa nake. Belê. Hê? Gi derew kir maet o tiştî hemû derew e. Rast ne rast e. Birîndarek li cebhê şerê Mûsilê de birîndar bê. Qisat rast e û pêş birîndar xwe jî mir ştexilî. Yani ne însankî ne ştexalî ji bêrîka xwe aniye. Ew birîndar Tezwîr bûye mulazim. Mesrûf ilm gihaye muaq bûye, bûye nîv însan. Ilm giyaye silav rêj we hemû mêvana re. Ilm gihaye Mesrûr Berzanî û ev însan muaq bûye. Gotiye min wa wîna bineqlînin deverkê meselen deverek Xwedê navê bajar got jî min nizanim. Gotiye bîn got mulazim e. Ka mulazim ka şeheda wî? Derketiye şehede pêr nîne vî vî eqîd riyad ew zewirandiye heta E başa bavê lava rihê min. Gelo çil Kurdistana Iraqê ne mizewera heta go bixeyrin ser vî tiştî. Çi ne mizewera? Heme tiştê wan mizewera. Ez bawer nakim yanî ez bawer kim di vî tiştî de tu wehmî. Wexta ku li ser mizeweriyê li Kurdistana Iraqê bi yek jinê bi yek jinê dikarê bibe ekber mesûl di Kurdistana Iraqê de bi yek jinik xweşik te fêm kir. Ne hewceyî zêdetir go gotigoyek rabê li ser biştexlê. Ji ber ku ew ew herêm herêma bi navê herêma Kurdistanê mixabin heyfa xwîna wan pêşmergê ku bi dehê sala xwîna xwe di ber de rijandin lê ew bi xwe jî bi tezwîr hatiye avakirin. Ez bawer nakim. Ez ê ez ê Sîpan Îsa Heso ser distê va pêşmergê Rojava şehîd ketiye û batil şehîd ketiye li Şingalê. Belê. Teyb ê diya Sîpan Îsa Heso va pêşmerge hanê bisamihîne. Ê abê ew ne bûn abê pêşmergê abê pêşmergê PDKê bûn abê nema yanî bi herfil wahid dibêjin abê nema ben ser wan danî gowal xwest berê me bidin dijî YPGê bidin şixulandin got me qebûl nekin em vegeran malê xwe birako. Xwedê meyzê birayê qehreman, dibê men bene ala batil fehuwa batil. Em bi hêvî ne ku qenc bin. Em bi hêvî ne vegerin ser xaka Rojava. Em bi hêvî ne ku dest bidin dest hev û bi YPK'ê re şer bikin. Belê. Bes Xwedê ti hêvî tune ne. Ê baş e birakê min. Em ê bibînin bê mayê çawa di ku re derkevê. Gelek tişt. Û bera ew Ew jî di wa baweriyê xwe de bin, wek YPK û wek YPJ şiyar in ji veqa pîlanê wa re, ji bo hatina wa pîlan bêjîn. Em ê bibînin. Silav û rêz ji te re û mêvakî te xeber xeberê pî ji min da ez hêvî me ku xeberê ji min nede. Kujanî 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 xeber ji te re dat. Xwedê wê biza navî na xweşik derbas nebû bes wa dikarê wî bînê ez nehatime xebera bidim ji ber ez zanim Tiştê ku li ba kesê ez zana tu şingaliyê xwe hema nas ke kî xayîn e û kî ne xayîn e. Ez jî qamişlokê xwe nas kim ez bê kî ne kurê kî ne tu ne çi bikim. Çavê te maç kim bavê lava tu cihê rêzgirtinî tu bavê şehîdayî tu bavê şervanayî birakê min heqê tu kesî ne ku xebera ji te re bidin çavê te maç dikim birakê. Ser çavêm ser serêm silav û rêz ji te û mêvanê te. Ser çavê oxir be. Birakê Omer Xelîl tu bixwazê tu jî karê derbas bê birakê Omer Xelîl. Kanîn êgo dîfaa wan bikin kanîn tu kes xwe nake herame. Agirî Beyar Agirî Beyar hêdî bisekine. Ez Ka wezê te derêxim te gelek cara xwestiya. Ekrayî Beyar. Elo tu çawa yî? Baş im tu çawa yî? Walla bes sax bî qehreman. Navê te çi navê te çi ye birago Akray? Akrey. Akrey. Erê. Ser çavê min kerem ke tu Kurdê me Kurdî. Ez Kurdê Başûr im. Ser çavê min kerem ke. Çavê te sax bin. E mewzuayê te ser çi bî? Ser pêşmerge bî mana? Pêşmerge Rojava. Erê. E çi mişkîla we heye? Pêşmerge Rojava gelek jê xwazin vegerin. Xwazin gelek jê xwazin vegerin Rojava. Wala em jî hez key wextê bige wextê PKK bihêlît bigerin wala em jî hez ke ma çima ne wala gelek qenc e. Êva hin jê vegeran û PKK pêşwaziya wan kir û PKK got ser çavê me hatin û va cihê xwe di nava şoreşê jî de girtine. Wallah gelek baş e ge wilo bîr bije ê yanî gelek gelek baş e bes wekî me hay lê bî nahêlin bi zivirî te ve. Ê baş e va vegeran û zîvirîn û hiştin. Kengî? Ba me çi hay lê nebûye wala. Ê baş e birayê te hiş dinya heye. Me haşte heye wala. Ma dê carek heye serê dibêjî çûyne ve wala me hay lê nebûye rastî. Ê ma baş e birako. Wekî tu li welatê xwe te heya te ji welatê te ne ma ez ê çi bêjim ji te re. Wala ez welatê xwe nîm ez ji cîranê te me. Ser çavê min tu li kujer welatî? Ez ê Swîdê me. Ser çavê min ehlo û sehla. Erê erê te te behsê ew jî dikir navê çi ye? Her kesek jinek hebît nizanim dibît Kehreba te jî kehreba te jî li Swêd qeta bûye bira. Wala kehreb heye bes me vemrandiye ma wextê xewê ye. Ê tu karê kebaseke tu karê pê lêxê dîsa. Wala xîret nake rabim law. Tu zanî me Iraqîya gelek keyf ji Ê baş e ruhê min wekî tu xîret nake tu kebasekê pêlekê û tu lempa xwe pêxê tê çilo xîret bikê welat kî ava bikê qurbana çavê te. Ma yê wekî te tê de ne hewce nîne em em malê bi xwe bixewîn. Baştir e ma ne wilo. Tu camêrî birako. Wekî te wan hebin bêje ê ma eş min ra çi ye. Ê baş e birakê min baş e got carna serî halo li ma mezin jî bikin baş e. Dengê te car car qetah dibî. Min got min got baş e baş e got ê wek te halo hebin carna serê me wilo mezin jî bikin baş e. Na na serê te xwe mezin e hewce nake. Tu camêrî gelek spas şeva te Tu ji ku derê? Ê? Tu ji ku derê? Ez ji ku de ku de yanî? Almanya yani welat. Xelkê ne ne welat welat. Xelkê Qamişlo ma. Ya serçava başa baş te çima yani her gav tu yani wetif tu diyarî kerbêtel Kurdê Iraqê ve dibin çima? Wisa tu behsê dike, wisa tu tavêjî. Xwedê birako ez naxwazim gelkî ji mijar derkevim lê zê bi kurtasî. Ez ê bi kurtasî bersiva te bidim. Erê. Kurdê Iraqê taîfa di nav wan de heye. Kurdê Iraqê eşîret di nav wan de heye. Kurdê Iraqê misleheta xwe şexsî nadin bi rebê Kurdistanê. Kurdê Iraqê dikarê hemiçka bi cins qanع bike, bi cins tî bibe ser avê û tî vegerînê bira. Wellahî ja çi bêjim. Kurdê Iraqê xiyanet di nav wan de heye heta tu bê bes. Kurdê Iraqê şermezariya herî mezin bi serê Kurda de anî di xîlala saetkê de dev ji Şingalê berdan û di xîlala saetkê de dev ji Kerkûkê berdan. Kerkûk dilê Kurdistan berdan û şeref û namûsa miletê Kurd hişt li eswaqa bê ne li eswaqê nexasa bê firotin. Yanî Xwedê jî dilê xwe negirin Xwedê jî ecwa nake birayê min. Wela. Erê bi Xwedê rastî ji te got Xwedê ecwa bikira. We welatê xwe ava kiribû wek xwana gondeynin ser masê û bînin ber devê xwe û her yekê pehîna xwe lê xward pariyê devê ê dida we ji devê hev de avêt. Xwedê niho jî me çi mişkîle nîne bes min got ji vê rê rabêje ê yanî hin kusa xwe diyar dikin hin hing çi ne. Te fam kir tu zanî niho jî me çi mişkîle li Kurdistanê nîne. Ê baş e birayê xwe kî ti mişkîle li Kurdistanê Baş e baş ez çima ez çima hev birayê xwe ez xwe çim xwe bi deme kuştin ser xatira êk Şingalî. Nîhat Nîhat Casim tikarê bisekine 100,000 can te filan kes xeber da lo bêvan kes Nîhat can tu nesekine zê te sefhê bavêjim. Yani insan ke bi te re şaş bû te 100,000 car binivîsê Nîhat can. Birayê delal. Wekî wilo ti mişkile nine û wilo xweş e qurbana çavê te dev ji welatê xerîbiyê verda û veger welatikê xwe birakê. Xwedê em vegerên em heyr du heyvek li wêrê ne û heyvek ji vêrê ne û Tu xwe ne ji dêrêkê tu xwe ne ji dêrêkê û tu xwe ne ji mizgeftê dikî. Îşte me her wilo e. Ê baş e birako xweşik Baş e pa tu bûna çi Qamişlo tu şer bikey ew pkk çi dibêjine YPK we dî ker pişt te nabije tu li du sildof nazanim tu kêrê kêrê diriniştî tu bûna çi şer bikey. Qurbana çavê te me 27 salê xwe li vê dê derbas kirin zarokê min li vê derê mezin bûne. Ê wella min jî min jî Ez nikarim dev ji zarokê xwe bisekina. Min jî wekî de. Gomin karî bû. Şer çêbiye ez ez yek ji wan bîm pêşmerge bîm ez çûm min şer dîfa kiriye wextê DAIŞ'ê. Ez yek li wan bîn bêje me şer kiriye çûm bi Şingalê kiriye. Û em bêj ne'lel wê rojê bît bêje ê ew roja me şer dikirî sera Şingalê. Şingal berda bêje ê sed hevalên me hatine kuştin sera Şingalê bêje ê sed wekî tuxmêt wekî te bên nûke xebera ji me re bêjin waniya? Min xeber, min xeber, min xeber nedana lê ne'let li wî bê û ne'let li keramet û şerefa wî bê. Ê go ji qada şer baz dayîn û şeref û namûsa Kurda hiş li eswaqê nexasa bê firotin. Zanî nefirotin, nefirotin. Her wan birayê delal, birayê delal ez ê li gora te cewaba te bidim. Ez ê li gora te cewaba te bidim. Gote saetkê şeref û namûs te xîret te bikişanda Yekî wek min nehat zimanê xwe ser we dirêj nekir. Lê hûn wek roviya û tajiya we da dûv hev bi bazdana Xwedê we bazda. Xwedê me ne bazda bes eger tu tu şerî ser şerefa xwe neke ez çi mecbûrim bêm şerî ser Ez şer wexta got tu were bi xwîna xwe Wextê tu birevî ez lêra Ewropa biçim şerî ser şerefa te bikim û tu bê bi ala Kurdistanê tu birevî tu PKK û YPK danî. Yekim yek ta camêr ji me fêm bikin yekim yek. Yekim yek. Ez Kurdî tu Kurdî yan tu Kurdî yan tu Daişî. Ez bêje ê ez her dukim. Tu Kurdî yan tu Daişî. Ewel car Kurdim piştîngî Daişim bo Êzidiyê wekî. Başa boy Daiş ez Daişî min ser quzê jina te quzê jina te here jina xwe bibe Kurdistanê jina te ga jina her Kurdekî wek te bê tehbe jinê te. Gotine kurê tehbikê bû û gotine şkîrê Êzidiya bû û gotine Daişyarê diya te bû û gotine kurê bênamûsa bû te nagot. Eger her pêşmergekî wek te lim hek pêşmergeyî. Bê namûsê wek te navê pêşmerga xera dike. Ev dayikan gu Di namûsa te gawl ser pişta te. Tu li Swêdî. Ya kurê qehbikî. Bê namûsê wek te navê pêşmerga xera kirin. Gotin ne bênamûs bûa, gotin ne kurê qehbikê bûa û gotin ne kurê şer'a bûa. Û tu ne ji eşîrek bênamûs ba û serokê eşîra te ne bênamûs ba bênamûsê wek te çênabûn. Ma ez ê çi ji te re bêjim. Tu li Swêdî tu newêrê sûretê xwe derêxê kurê min. Hûn hemişk li va derane hûn li Ewropa ne û newêrin sûretê xwe derêxin. Hûn ceban in. Qehreman Êzîdî bi dengê xwe û rengê xwe diştexilê. DAIŞ'î li ser serê Êzîdî ez jî DAIŞ im li ser jina te. Li ser şeref û kerameta te li ser namûsa te. Ya dexîlê we ti kes nebê nebê eyba. Kuro ez ê dijina Kurdê halo lim. Ma Kurdê halo eyb e ki dijina yê wilonê. Ê. Wey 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 wey. Heval Egizên hate derê xwe. Êvar baş. Emer Xelîl Elo êvar baş rihê. Serçavê min silav li te û li hemû guhdaran. Tu çi xwe aciz dikî hevalê delal? Va miletê me ye. Birayê min qurbana çavê te yanî insanê bênamûs divê tu bi qonderê pê re biştexlê heşa. Ê bi Xwedê em nikarin. Qonderê pa re biştexlê çênabî. Ê bi Xwedê em nikarin namûsê bikirin. Eger ku me kanibiya namûs li firotan hebiya, mê serokê wan re bikiriya. Ne ji wî re bikiriya. Mê serokê wan re bikiriya. Ew ê ku tektik siyasî dimeşînê namûsa xelkê difiroşê seba kursiya xwe. Saet xweş. Me ne ji me ne ji wî re bikiriya ku li Ewropa ye û ne wê lê sûretê xwe derxînê. Ma ew dikê çi welatparêzî ji me re bike ye? Ma ew dikê çi exlaqî şorê bike ye? Ew bi çi exlaqî dikê şorê bike ye? Bi exlaqî ku Mesûd Berzanî şexsiyen bira tep bivîsin ku peyalexiya xwe 100% hebiya şora bavê xwe li erdê nedida. Va sûretê bavê wî ye ez apocî xwe li apocî me va sûretê bavê wî ye li cem min e. Belê. Bes Mesûd Berzanî ku peyalixî pê re hebiya 100% şora bavê xwe li erdê nedixist. Tu zanî bavê xwe çi got? Belê. Bavê xwe got ku Kerkûk dilê Kurdistanê ye. Belê. Ku Kerkûk dilê Kurdistanê ye. Mesûd Berzanî ticaret bi Kerkûkê kiriye seba Ya şebab xatirê insanê got komentara de xebera ji hev der bidê ez ê wî Na sefhê. na de dev ji wan ber dev ji wan Komentara ber. de êgo êgo xebera ji hev der bidê ez ê wî sefhê bavêjim. Êzîdî û Kekê delal. Musulman Kekê PKK û delal. Berzanî û kî dijî? Kekê delal. Kî xeberan bêjê bira bêjê. Me ne xema Azad me Kurdî qurbana çavê te Azad Kurdî rihê min. Çavê te ji hîro binê min hevalê delal. Em ne bi ew ê xeberê wan in, em dixwazin kar û xebata xwe bi ser bikin. Ew xeberan bibêjin, ew xeberan nebêjin ji me re ne muhim e. A me ka kî dikê bi ser kevê ye, ka kî jî dikê faşil bibê ye. Bira întîxab jî bibin, bira hemû karan jî bikin lê hema tê raya milet. Ev milet dibê hîşyar bibê. Î ku namûsa te bifiroşê, ma kanê te bi te çêkê. Ê ku şerefa te bifiroşê, kanê dawa peyalixiya li te bikê. Ma te çi ji wan re bêje birayê me? Yani yani Ez ji yani miletê xwe re yani dibêjim. dizin jî dizin jî û şêrin jî birayê me dizin jî û şêrin jî. Ez ji miletê ez ji miletê Rojava re dibêjim, silav û hermet li hemû miletê Rojava, ew ê ku xwe bi Mesûd da girê dayî, ew ê ku xwe bi şexsiya Mesûd da girê dayî, bira bi xwe bihesin Mesûd çend beyan derxistin ji boyî Efrînê. Efrîn dilê me hemû Kurdê Rojava ye. Belê. Ka çend beyanê xwe hene bira yek beyanekê derxê bibêje Mesûd Berzanî va beyana derxistiye. Lê ez ji wan re beyanê derxim, beyana Nêçirvan Berzanî ew kurê şehîdan, hermet ji bavê wî re ye. A ku Efrîn înkar kir û Efrîn kire erdê Tirkiyê bi destê Erdogan. Ez ji wan re wê beyanê derxim û bişînim. Kî bixwaze bira bes bibêje elo ez ji wan re Belê bira. Bes e yanî. Yanî milet ji xwe re bi xwe dikenê ye. Ji xwe re ê xeberan in. Ji xwe re ê gotinê valan e wek we gotiye. Ê ê tiştê nerast in. Ê her yek bestekî derdikevê bêexlaqî. Ku wextê vaya ji jina xwe bitirsê û nikanê çirê li ser xwe vêxê û li Ewropaya va kanê dawa Kurdistanê bikê. Belê. Vî çiqas 1000 dolar ji Mesûd diziye ya ji Mesûd xwestiye ya ji Mesûd sandiye. Heta metha Mesûd bikê. Em ne bi hacê dolaran in. Dolar me ne gerek in. Bire di alem û dinyayê de gî bifikirin ka kîjan cêşa bê pere ye. Ji xencê gerîla. Belê. Pêşmerge belaş darê xûna xwe dide ye. Belê. Kîjan pêşmerga bê ratibe? Kîjan pêşmerga bê ratibe? Çira em em nabêjin Birayê me, birayê me, birayê me, birayê min vê derê zê te bisekînin. Feqîrê pêşmerga gelek pêşmergê dilşewat hene. Gelek pêşmergê qenc hene. Gelek pêşmerge hene heqê dermanê wan û baranine. Gelek pêşmerge hene ku nikarin nanê zarokê wan li wan bihesrete birakê min. Lê evê hal wek vî kurê qehbê evê niha berî niha min re derketî. Kabê me kujanî ereb bi dor diya wî ketiye erebê Siûdiyê ne erebê Sûrî jî û ne ê Iraqê jî erebê Siûdiyê. Bi dor diya wî ketiye hatiye xwe li ser serê min bike Kurd. Însanê halo nabê pêşmerga jî xera kirin. Silav li heme guhdarê me û li miletê me va dibê em heqîqetekê rastbûnekê çê bikin di nav xwe de û ku em kanibin diristahî bi hevdira bi bira bin. Gelo ku em miletê Şengalê ji bîra bikin namûsa me tune ye. Ku em miletê Şengalê em îhtîrama wan û namûsa wan em nekin namûsa xwe em bênamûs in. Lê kî qebûl bike kî qebûl bike ku heger namûsa xwe were firotan û ez jî hîn bibêjim ji wî serokî re bijî serok ya herim jê re întîxab bibim. Kî ye? Ey însan, ey însan heger nuxta esasî tê hebe, nuxta kurdî tê hebe dibê berî gî bibêjê Şengal kanî. Ne bi birivê herê întîxaban seba dolaran bistînê, seba ratiban bistînê. Bira kes nebêjê ku ne tezwîr e. Hetanî ew kurdê me muhacir, ew ê ku muhacir bûn, çûne Eqlîm Kurdistan, çûne ser sandiqan ji Mesûd Berzanî re avitnê ke bi dolaran. Ma ne di tezwîr bû. Belê birakim. Em ne dîfaa kesî bikim. Berhem Salih, Berhem Salih seba xatirê kursiya xwe, ma înşîqaq di hizba xwe de çênekir. Ji Mam Celal neqetiya. Ma ne di ilmê Kurd û Kurdistaniyan gîda bû. Çira hîro wexta kursiyê hat xwe avêt Mesûd Berzanî û vegeriya hizbê ji ber herê kursiya xwe bistînê. Vana ê kursiyê ne. Vana şerê Partiya Karkirê Kurdistan, YPK, YPJ, dikin. Çavê te maç kim. Belê. Hevalê Delal, vana şerê wan dikin seba xatirê ku em ne ê kursiyan in. Ey mesûlê me, ji ji Qere Îlan de hetanî ew xortê û keçê me ku silah rakirî ne întîxabat bin, mumkin e sibe de were guherandin. Û va jî bi rastiya ke her muhtemerek tê danîn, tê de reîsê me va doba sisyan e tê guherandin e. Salih Mislim, Îlham Ehmed win zanin di xîlalî saetekê de hatine guherandin. Mane tu em demokrasiyeke tam dimeşînin. Tu binivîse zê te derbas kim birakê Bextiyar. Belê birakê min. Yani em xwe bi wan re muqarne nekin. Em dibên Kurd in. Va sala heftan e. Em di bin zor û zilmê de ne. Em di bin top û teyaran de ne. Em di bin muamerê dewletê alimê tevahî de ne. Lê hîro jî em dinêrin hîn hetanî riya hîro xwe bi Erdogan de girê dane. Va kesê ku înşîqaq bûye ew emîda hatiye tev partiya me bûye, em wî hurmet dikin û bira kes jî ji miletê me jî em naxapin. Ku ew dikê xwe bixapînê lê em naxapin. Ew ew bi me re rûnê, ew bi me re bisekinê, em zanin hedefa wî çi ye û çi di zikê wî de ye. Çavê te maç dikim birakê min. Gelek spas. Gotinê xwe yî talî? Silava min ji miletê Kurd û Kurdistaniyan tevahî re. Em bibêjin bijî şehîd namirin, bijî berxwedan, bijî em hetanî şeref û namûsa me hebe em bibêjin bijî Şengal, bijî Êzîd û Êzîdxan. Her bijî ji te re bijî Kurd û Kurdistan çavê te maç kim birakê min. Tu sax bî. Silav ji we giyan re. Xweş be serçava. Heval Egîd Heval Egîd kamîra te çênabe Heval Egîd abê kamîra te meşgûl e ji sefheyê derkeve ji sefheyê derkeve carkê û dîsa derbas be bi sefheyê Heval Egîd. Kekê Qehreman Siriya min me Bextiyar êvar baş. Baş heval. Serçavê min. Şevbaş canê min. Çavê min ez ê bibûre min cilêt şevê min kîne ber xwe de ji ber hindê ez fedî dikim ji bo ihtirama we. Lê dixwazî ez ê gilopê derxînim. Kurdê me kudê birako. Ez ê Kurdê başûrê min kakê qehreman. Çavê te xweş. Welayî min ji ber hindê ez gelek cara dim layvê we hewe ez guhdarî dikim. Tiştek ku ez Pê ediz bûm nek ji bo şexsekî ne ji bo kesekî yanî wextî we qala wê kir Kurdê Başûr ji bo pîrekekî yan ji bo ew tiştekî ew tişt eyb e yanî Kurdê me ez timî nabêjim Kurdê Başûr Bakur ez dibêjim Kurd yanî ew bi baweriya me ye bi hezaran Kurdê Rojava jî cem me bûne di nav bajêrê me jî dane anha yanî me harîkarî wan kir ew nek ji bo ez bêjim yanî û wacibe ji ser me Û Kurdê Başûr li her çar parçê şehîd dayne. Ez yanî bi rastî kek qehreman gelek Na ruhê me Kurdê Başûr Kurdê Başûr li Bakur şehîd dane birak. Belê. Li ku dera ba Bakur şehîd dane Kurdê Başûr? Wela kî aha ser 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 çavê min. Ez bi xwe di nava refa gerîla de dabûm. Ez nehatîme kek qehreman tu boy heval jî bifam bikin ez nehatîme Mihamiyê Baş e ruhê me birayê Bextiyar. Birayê Bextiyar tu weke zangî gerîla. Tu karê xwe gerîla bidê xwe kirin û te herê başûrê xwe û tu bê ez gerîla me. Baş e çima? Ew tiştekî dûr û dirêj e kak qehreman. Ew tesîreke heşê dûrî te ne rast e birakê min. Belê rast e, ret û rast bêjî bes ev tiştê yanî berî te got ez ketim yanî bawer bike min yanî xudan yanî ereqê şermê rişt yanî çawa kurdek kake tu were bêje bextiyar ew xeletê tê ew tê bes yanî ez fedî dikim bêjim kurdê rojava gî xiyanetkar in yan ji bo pîrekekî ew hemû tişta bikin tu cara ez kerim kir min. Eşairî dewla xwe dewla xwe meşînê li başûriyana. Eşîret. Ez ê çawa belê ez ê bersivê te bidim. Li dinê yanî dirub yanî nîvî de dimeşî nîvî de Baş e dîn dewra xwe meşînê nameşînê? Dîn belê tesîra xwe heye ma ne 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 tenê Kurdistanê biraya min xwe Ewropa heye nina bavê Cemal te bixêr e. Belê heye belê heye belê heye bes ew Kurd belê ba em fam bikin kak Qehreman kak Qehreman ba em fam bikin ez xiyanetê tê heye nina ê baş birayim yanî min belê tê de heye bes ez bo te bêjim ne tiştek ez zanî çawa di aliyê sivîl de di aliyê medenî de tişteke û di aliyê ê ku xudan çeke û sîlaha ew jî tiştekî diye. Ew ser milet nayête hesabkirin. Ez nava gerîla de bûm. Bi dehan însanê çete diketin nav me de. Çetê Tirkî. Çetê Türk, çetê yani İranî hemû dere ez naxwazim yani gerek ez li ser PKK bihesibînim ne ez xelet e. Rêbazekî PKK xuya ye belê. Heyfa we hebî tu nas kî heyfa we hebî. Ah stran bêjeke belê. Te stran bêjeke Lubnanî ya. Gelo wexta çû wexta çû herêma Başûr. Gelo çiqa Kurdê medenî hatin pêşiya wê û istiqbala wê kirin û got heyfa we hebî hatiye. Ê ev millet Baş e birê min medenî me li jî hemî derê ba min medenî jî şer got û eskerî jî şer bêjim. Her do terefa. Ew ew yani ça bêjin ew ahengeke ez bi xwe neçûme ez neketîme tê de. Ew yani xelkeke têketî tê de. Yani millet bi xwe tişta eflekî tiştekî ew tiştekî normal e ne tiştekî xiyanet e. Bes ew ew ez nuqta ser sekinî me ew e ku em ez soranî me ha ji bo bizanî û wekî leqeb em got wekî Kurd çi ferqê min de yekê bi Kurdî baxivî li def min wek însanek rehberek Kurdê paqij min berê ji te re got ev e tu jî xwe diçî heflekî naçî ew tiştekî normal e. Bes min yani nuqta min ser şey em bila ku em bizanîn wexta ez navageyê de bûm birayê Serok Apo xast înşiqaq çê bike havêtin. Yani çênabî ez îro bînim birayem bêjim birayê Serok Apo xast xiyanet bike yan înşiqaq bike. Ew ê ez nuqta ser ser sekinim kakê qehreman bila em Kurd gerek em destê hev bigirîn belê wextê xelkê medenî tu ji xwe pirsyar bike ji xelkê hevalê xwe pirsyar bike Rehê min tu jî wek Musulman tu jî wek tu jî wek Musulmana kî Musulman şerê dinyaya û alemê dikin û evê divê mehtirama hevdi bigirin. Rehê min. Baş e û Kurdê Başûr Musulman jî çin alê kene. Birayê min exlebiya Kurdê Başûr berê ihtirama Kurdê dinyayê bigirin da Kurdê dinyayê jî ihtirama wan bigirin. Digirin digirin tu bêje hizb nebêje Kurd. Hizb yani tiştekî diye û milet jî tiştekî diye. Qurbana çavê te rehê min heta niha di Kurdistana Başûr de nanê Êzîdiya heram e. Heta niha yekî Êzîdî nikare li firdekê de bişewlê di Kurdistana Başûr de. Birayê min ferman li Sûrî rabû DAIŞ ket Sûrî Kurdê Rojavayê ku hatîn cem wan serê 67% prosent jinê wan destdirêjayî li wan hat dan. Birayê min çar xort û pênc xortêk Kurdê Başûr keçikê Rojavayî 15 14 salî tecawiz kirin. Birayê min ma çi anîn serê Kurda û çi nanîn serê Kurda. Tu siyaseta wan binêrê nizam 40 qewaidê Tirkî di wê derê de ne. Tu wek însankî Kurd ji wê derê çima te gerîlatî kiriya tu newêrê herê wê derê û tu newêrê tu bêjî ez gerîla ma. Ê di xîlala saetkê de te bikin hebsê ku Xwedê jî nema zanibê tu di ku derê de yî. Rihê min carê neqda li ser xwe qebûl bikin. Birayê Bextiyar. Wallah ez qebûl dikim. Wexta ku Ez qebûl dikim. Başûr ez nabê hemû Kurdê Başûr qenc û xerab li her deverê hene. Lê exlebiya Kurdê Başûr Ehsasê kurdîtiyê û xwîna kurdîtiyê di damarê wan de nemaya. Miriya. Wallahi ez wê tiştê gel te nîme bawer bike bawer bike henî ez naxwazim çunke ez terbiyeta min wilo ye yanî ez înkarî naxwazim bawer bike yanî ew ê ew ê ew ê ser me ser ser Kurdê Başûr hat yanî kîjan parçey ji bilî Kurdê Rojhilat kes destê wan negirt. Ez naxwazim lo bêjim bes eva eva rastî ye. Baş e birak baş e Bawer birakim çavê te maç dikim xiyaneta pêşî jî li Kurdê roj rojhilat hatî kirin ew jî Kurdê başûr bû. Çavê te maç dikim silav û rêz ji bona te. Axi tu mişkil ew e ka qehreman tu dibêjî Kurdê başûr kaka hizb tiştekî diyê biraya min. Hizb Ya tiştekî hizb diye ma ne hizb ne millet rabê xwe têra ke ye. hizb kî ya? Ez bim Baş ez e im hizb ne ez ez im û bim tu yî û axi ê din e û millet ê din e. Ê baş Belê e belê hizb rast kî e. ya? Bes de- bes qiyade Baş e qiyade rihê biraya min min. çavê te Hizb maç ew ê dikim însanê silav û min rêzê cidî min ji bona te û şeva te bînî xweş birakim. Dikare heta Serçav. siba wesfê başûr bide bi Xwedê tu başûr bike zîv û zêr li ber çavê min spî nabe. Eşqer eşqer kamêre li ber dina kamêra te ne eşqer eşqer. Ebas min kamêre ji te re şand. Ebas ê ber Merhaba. baş. Ahlan ser. Çawanî? Başim çawanî. Ahlan ser çawa. Karamana çavê te moş dikam. Karamana zê bo te ser Kurda bêjim. Na na ser Kurda bira xwe nebêje nebêje nebêje. Tu bila xwe veke. Bes. Rihê me. Cewabek hebê ez cewaba dim. Ez naxwazim bibê êzîdîtî û misilmantî li vê derê. Çavê te maç dikim, silav û rêzê min ji te Bes re. deqî bes deqîqekê deqîqekê. Kerem kir. Bes du kilama xwe. 96ê û 97ê ebed Kurd nabite dewlet. 96ê û 97ê ji Amerîka û ji Brîtanya hatin Kurdistanê bikene dewlet. Hatin lê rênî alema serşara nivêja diket. Baş e, bravo, Rênî baş e, ev tişt camia li ser camiê ve Em van hingî tiştan weqe dianîn kir ya Kurdistan nabite dewlet. Qesûrê efo bike ve 100,000 car bi ser va tişta ştexilîne. Ji min re hatiye tiştê kevne ji min re bêjî. Ev beriya çar salan min ser van tişta ştexilîn û beriya deh salan malûmat li cem me hebûn. Ne ji niha min van tişta zanin. Tatî ixbarê ku em didin tatî wan ixbarê me li me vegerînî. Dohnê me li serê me bidî. Welat Yûnis, êvara te bi xêr, bavê Şivan, birayê me Ebû Rênas û Dijwar û xwişka Rojîn çavê we tev de maç dikim û bavê Simê û bavê Şiwan çavê we jî maç dikim. Şêx Mewalî, şêxê min î delal ser çavê me hatî tev de. Hûn tev de bi xêr hatin ser çava hatin. Mucahit Korşun ser serê min bavê Cemal ya ahlen we sahlen Şêx Qaid Quwat el Muselleha. Êvar baş bavê Çîmenê hêja. تحية طيبة لك إلى قائد قوات المسلحة أبو جمال البطل. تحياتي وأشواقي على راسي شفاته بخير يعني مستر تشارلي تشارلي براكو. راسي قالك قالك خلاص سابق قالك تبيجي درفت دابا في ميفاني خنا مشكلة ويا أخي. کجا نا برای من ما هاتیە دهنێ من سەرێ مە بدێ معلوماتێک بۆ مدانای ئەو هاتیە معلوماتە بدێ من. باشە ڕاستە ڕاستە ئەو ئەو ڕاستی ناخوازن مژار ببێ بقول پێ مژار ببێ ئۆلەتی ڕاستی خوازن ها سەر پێشمەرگەی ڕۆژ دیت بینم دانیە پێشمەرگەی ڕۆژ نەولۆ بەێ ئەو ضباطێ گۆ ئیرۆ ئەوەل یەک ئوختا گۆدانی پێ داخستن دیت گوتن گۆڵا شقاق بە و جامێر شتەغلی گوت هەموو شتێ خۆ گوت تمام بەێ گەلت داکردن ژێرە پۆستێک داخستن وەک بێژێ ئەکتاوی داخستن و ئەv ئینسانێ هانێ ئینسانکی بەرێ نەباش بوو ئینسانکی گەلێکی پێشمەرگە دەژی خطا کردبوون و پشتی ولۆ چارپێنج هەیڤاجی خستبوونە حەبسێدە و ئاوێتنە ڕۆژاڤا خۆ ئاوێتە ڕۆژاڤا کەتە ناو یەپەجێ و یەپەگێدە مەوەیا بۆ ئەڤناوە گۆت ئامەنتو بالله ئیدی ئێ ملازم ما ئەڤژی دەڕەو ما ئەڤژی دەڕەو یا عیبە بەسە حتا کەنگی نیزار تبخێر حتا کەنگی حتا کەنگی ئەv لیستکە هەنێ سەر سەرێمە حتا کەنگی. باشە نهاژی 150 دۆرا 200 کی خۆ کار کریە خواز ژوارە انشقاق ببن برای نورەدین و براکێ دژوار یعنی بەس ناوێ باوێ گوۆ باوێ ڕێخا چێلەکێ باوێ بریندار ژمەرە دەینن ئەزێەوە هەردوو کەس سەفحەی باوێش. نا نا دژوار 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 ئازار بێش ها دژوار حەنەکە. ئەرێ ڕاستی یعنی کە حتا کەنگی کە حتا کەنگی گەلک خۆرد دخوازن تەڤلی ببن لێ بەس نەما نەما کارن وەک مەسەلا گۆ دبێژن بێ نەما ینی ژوارە ڕێ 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 دۆ ژێوا دەگرتن تە ئەv خاین کرما ئەنە کەسێ ئەv خاین کردن جەماعەتێ ئەنە کەسێ پۆستەرێ داخستن ئەv ئینسانێ هانێ نە دروستە تەفێم کرد ئەڤناکی عەقید بوو نە دروست بوو ما ئێ ملازم ما ئێ ملازم ژی نە دروستە ما ئێ دوورە و ما ئێ دوورە و ما ئێ دوورە بشار جان تبنویسە براکەم تبنویسە بشار جان تا سەرژبێر نەکەم بەێ يعني والحبل على الجرار يعني مشكلة فردة مشكلة ما زانين نما نما دقهنا تقنعتا بابي چیمان نما دقهنا تقنعتا يعني اف اف لشگری روج معناه خو لشگری روج پێشمەرگەی ڕۆژ نینن ji ئەجنداتێ خاسرەنە تفهم کرد ji ئەجنداتێ وای خاسرەنە نەزێدە نەزێدە ترج مەسڵەحەتا خۆرا ئاواکردنە برای من. تماما تماما. تبنی کرد ئەنە کەسێ تبنی نەکردگەن و پێشمەرگەی ڕۆژ ئەم ئیداراوات کەن بەێ تماما. ئیرۆ تو یەکی دادکەوێت بێژێتت بێ پێشمەرگەی ڕۆژ وزارەتا پێشمەرگە معاش وارد چی ئەرێ ئەنە کەسێ کومە کو دێما ئەم ئەف پرس گەلک پرسێمە هەنە ینی گەرەکە داکەون ئەس خوازم ئەس بهێویمە یەک ژوانە داکەوێ ڕەدێ بکێ جواباتە بکێ. Û cewaba va mêvanê got hazir tiştekî serê me de got em pirs dikin em dixwazin ew red bikin. Yani na wexta ku îro ez biştexlim xort weke dijwar biştexle weke kesî dî biştexle bê wela em nake piştgirtiya PYD û YPC û YPG dikin. A Mişkilet vir de em dixwazin rastî bavê Çîman yekî go ji wa bê yekî go ji wa bê û bi eqlanî biştexlê me bigihênê qenaetekê ka ev insanê hanê ev pêşmergê roj teb'ê kî ne. Em vê dixwazin. Birakê min pêşmergê roj ew bi xwe jî niha feqîr e gelkî ji wan dixwazin xwazin bas bidin vegerin rojê eva bê heft sala we derew li me kir we got îro sibe û îro sibe çavê we rimêlane ê baş e çima çavê we rimêlane çima ne çavê we li cihê şer e te fêm kir çima li berê me nadin cihê şer em jî xwazin ser axa xwe bên kuştin tim û dayîn me bisekine yekî ji wan jî ne mezinê wan e ha yekî ji wan jî hemiçik fermandarê wan î mezin hemiçik kurdê başûr in. Ê baş e ku wekî we ev ji me re ava kirine. Çima û nahêlin em semyantiya xwe bikin, em meznatiya xwe bikin. Belê, belê na na zêdey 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 mulazim eqîd naderkeve. Te fêm kir. Û ew insan jî belkî îdara wek dibe 20 heb 30 heb 40 hebî bike. Zêdey wilo nîne. Zêdetir. Yani her îdara mezin, her îdara mezin destê we de ye. Feîzen mana tu ji ecindatê we xas re ne. Wilo na. Tamamen. Ez hêvî me ku yekî ku dakeve ji cemaetê we dakeve va tişta bike ino ev tiştê hanê ne rast e. Belê. Ha. Ev tiştê hanê ev cem heye. Ez dixwazim vê Eşqer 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 tu ji Efrînî û tu mudayim tu bê tiz bi kul lehza tiz fîk tiz fîk go xêr di serê te de hema tê li Efrînê bimaya tê şeref û namûs biparasta. Ew ê ku xwîna xwe li Efrînê rijandin bi deha keç û xorta li wê derê xwîna xwe rijandin û cebanê wek te ji Efrînê baz dane û niha tu bê tiz bi kul lehzab. Ev deh cara te nivîsandiya ya munafiq ya ne tiştik. Bavê Çîmen, bavê Çîmen te ji ber de dizanê mijara xwe de me mijara xwe kêm neke mijara xwe dewam ke mijara te cêrêz û hurmetê ye. Dijwar ji te dibêje dijwar ji te dibêje dibê bi qehreman ez jî însanekî muşeq im. Te fêm kir? Dijwar ji te dibêje dijwar jî de bela xwe dijwar bike lo dijwar jî hinekî xwe ew ew bavê birîndar weke agir û benzînê ne. Erê. Na wala xwe ke kefayê gelkî ji bavê birîndar re tu ji ber ku bi şev û roj behsa bavê birîndar kir bavê xwe ya zalê ew hezir kiriye ew hezir kiriye kezeba wî reş kiriye. Erê. Çavê te maç dikim bavê Cemal gotinî dê de ma ne rihê me. Kezebam gotina me her bijî YPC û YPG û her bejî çi Kurdê çi Kurdê go ji kurdiyeta xwe re bike her bijî jê re û her bijî ji van mêvanê te hazir re û mîn xêr û xweşiyê me. Ser serê ser çavê me. Nuredîn çavê te jî maç kim birakê min. Ya birayê Tehsîn Yûsif Xanesorî û Nayîf El Iraqî û niza û deynin û li bê DAIŞ hicûm berdaya Şingalê û DAIŞ hicûm berdaya Şê. Baş e rihê min ke malûmata ji me re bînin ta min li ser biştexlin. Ne hema hûn ê werin van komenta re binivîsin hûn ê mixê serê me bibin. Qehreman şev baş. Bavê Simê êvara te bi xêr rihê min. Xêr û silamet. Qehreman bû te pirsyarekê ji te bikim. Kerem ke di doa. Et şerîftirîn kurd kurdê başûr e, şerîftirîn kurd. Baş e birakê muxtar insan wesfê xwe bide divê emelê xwe jî şanî xelkê bide. Emelê xwe ez ê bo te diyar kim. Her çar parçe Kurdistanê bes bajarê Zaxo şehîdê tê de dane her çar parça. Baş Eydî bo te te got pîrekek baş hebit dê bit Ekber Mesûl. Baş e. Baş e. Zaxoyê qenc û bi şeref û namûs li ser serê min û ser her do çavê min. Baş e. Çavê te sax bin. Rihê min ji min re du şehîdê Zaxo bêja bê li Rojava şehîd ketine di vî şerî de. Nayê gotinê bi dev. Xasiya şên bo te bêjim, li xasî bo te bêjim. Bo te bêjim, sehke min. Di şehîdê Başûr ji Zaxo bêje bê ma şehîdê Başûr kujan jê navê di doa tenê bêje zê bê ser serê min. Serê te sax bit ez ê sualekê te didim cewabê ser bide. Ew îdara te ya YPK ya li Qamişlo wan siclayî şehîda he bila ew bi şerefa xwe sîn bixwin ka hene an nînin. Baş e bavê Simê tiştê ku ez ji we Kurdê Başûr fêm fêm nakim. Niha wexta ku insan hêdî deqakê. Çend hebek çend hebek me avêti bi tu wê nebêje. Hizareta PKK ji nûke Duhokê û Zaxo da Baş hema pêşmerge ne ji dê hela. Ba baş e rihê me wexta ku yek neqdal we dikê. Şaşîtiyê we dibêjê. Fi'l û finansa bêjê çima hûn haciz dibin? Çima hûn nayên nabê bi Xwedê rast e divê em xwe rast bikin. Şaşîtî li dev pêxemberî hebî. Baş e. Pêxember serê xwe binê xwe ve pê şaşîtî bû. Goxaza Baş e. şaşîtî li dev Ev çend salê te tu derketî. Reysa hene. Şaşîtî li dev hemî dinyayê hene. Ev çend salê te tu derketî ji başûr? Ez? Ha. Ez nûke Zaxo danim. Ez ji kî ve derketime? Baş e tu Zaxo de yî. Gelek peşmerga em dibînin navê heqê dermanê me bi me re nina. Ser serê min, ser çav. Belkî ya heye û zêdetir jî. Dibînin, digirîn, dibêjin. Tamam, tamam, tamam. Heye, heye. Qehreman, qehreman. Tu dihêlî ez bêjim, tu jî bêje. Da min tê ku du fehm bikin. Pêşmerge heye belkî rezîl bîbit. Pêşmerge heye mesela zirofit wî nexweş bit. Pêşmerge heye zirofit wî xweş. Ev babetê me çend hebek wextê Ji nav xwe avêtin, hatin Rojava ser serê min. Keyfa min hat hatin Rojava. Şîna biçin Tirka, biçin Bexda, Rojava Kurdistan e, li dev min bi xwe Kurdistan e. Keyfa min hat. Hizareta pkk û YPK jî tên xwe teslîm dikin. Carekê tînin ser televîzyonê. Ah. Kengî nane ser? Birayim tim daim tên ser televizyonê çima nayên qurbana çavê te. Qehreman em Birayê me birayê Em birat êkin eybe bû te tu behsê yekekî can hebit dê bit ekber mesul. Eve Bavê ser baba wisa bira. Bavê simê bavê simê ez ê pirsa ku min ji wî berî niha kiriye ez ê ji te jê re bikim. Zanî çima kêfa min ji başûr re nayê ez nabê ji kurdê başûr re ji başûr re. Belê. Zanî çima kêfa min jê re nayê? Ji ber ku rihê kurdewariyê bi exlebiya ji wan re tefaha ye. Rehme şîrê te. Sala 88 el el qamişlûka te bûm sala 88. Pa tu hîn gilkî vebiyê. Azad Elî tu ne tê kûçikî heş ez ê te ji sefhê bavêjim. Te got çi birako? Min fêm nekir. Sala 88 bi Xwedê ez bû te bi Xwedê bi gora cangoriya sînxum el qamişlû bî. Ê, tu li Qamişlo bû. Aha rast a. Sala 88 ê. We baz da enfal bi serê we dihat. Em Kurd in Kurd. Kurdî başî heye. Zanê qehreman qehreman. Me danîn ser destê xwe me hûn kirin çavê xwe. Ez te deynim ser serê xwe. Ez deynim ser serê xwe. Her Kurdekî xwe çi bit ez wî deynim ez înim deynim ser mala nav mala xwe de. Tu çi dibêjî xwe? Tu xirabekê neyne miqabilî hizaratê baş. Ma birayê me keyekî xerab, tu doyî xerab, baş ez ê tişkî dij te bipirsim ya ma ev jî bi te re çû. Tu destê xwe deyn ser ojdanê xwe, çiqa Kurdê Başûr gihan DAIŞ û ê ku heta bi serê Pêşmerge jî jê kirin. Rêz û silav bo te û hevala û hindî hevalê ser xetî û guhdariya me dikir mêvanên me. Kûçik li hemî erda hene. Ê nem bêjin em zanin kûçik li hemî devera hene. Tamam tamam bes esnen emer gel te me tu bêjê pîrekek can hebit. Tamam qehreman qehreman qehreman. Ez ez gora şehîda nadim çi diyaneta. Bi gora şehîda ez bute sîn dixwim Kûçik her çar parça hene. Bes naçê bit tu bêjê pîrekekî spehî hebit dê bit ekber mesûl. Hey mala te eybe bû te. Ya bo ez destê xwe deynim ser ez destê xwe deynim ser ojdanê xwe. Qehreman Êzîdî siba modelekî ji van modelê keçikeke di modela de şixulî ji van modelê di Elmanya de ez ê bibim başûr heke ez im ekber mesûl re rûneniştim ji xwe rast e. Qehreman, o qehreman. Baş e. Ez çavê te, ez heşte dikim. Rehê min, rehê min. Ez te dereca birayê xwe deynim, dereca birayê xwe. Seke min. Bes. Bavê simê, bavê simê, bavê simê. Mişkila, mişkila ûn ezra xwe qebûl nakin, qebûl nakin. Qebûl nakin. Baş e, İslametî çiqasî muteşedid e di başûr de? Baş e, Nîne İslametî di başûr de nîne. Nîne, ez nîva çiqasî muteşedid e di başûr de? Ê kuro tu xeletê wallah tu xeletê. Ê dê fehm ke Xwedê İslamê, İslametî di başûr de zeîf e. Guhê xwe nede direwê di alemê. Guhê xwe nedê. De baş e. Sal bû Werin salê hesaba sahê me sibê sehke bikin min. ya şebab. Sehke min. Sehke min. İslametiya heye nabijim te nîne. Kultur İslametiye. Kultur ne min û te. Ez mirovek ne bisilmanim. Ez nivêja nakim. Dê bila bên bêjin min bike. Tu ji xwe ştexilî, tu ji xwe ştexilî, ez ne ji te ştexilîm. Ez ne ji te Ê ştexilîm wextê birakê min. Wallahi te ecêbe. Çiyê bi ser Ez xetê ne te ji te dibêjin ne ji te re, ne ez ji te re. baş e. Ya bo tişkî de, tişkî de. Tu bi Belê. İslametî zeîf e. Deh cara ma Zeîf pirsî zeîf te e. te bersiva min xweşik nedaya. Baş ez wek xortikî Êzîdî. Ez siba karim herim keçeke Kurd a misilman ji başûr ji xwe re bînim. Dê baş e ez dikarim bi keçeka Êzdî re bizewicim? We biriye we bi zorê jî biriye. Na, Û ser na. serê Êzîdî. Xist bi li Na, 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 na. Serê wan we biriye we ji wan standine û heta niha 300 keçê Êzîdiya ji wan standine. Qehreman, qehreman. Qehreman bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê. Eb, eb, eb hindî, hindî, hindî diyanetê tu pê, tu pê barî tîne ez pan diyaneta sîn dixwim. Ev tişta tu dibêjê tu xeletê. Tu xeletê, tu xeletê, tu xeletê. Baş e, baş e. Ez ê ez ê Xwedê, navê Xwedê. Ya bo ez ê navê keçikê ji te re bêjim. Ez ê navê keçikek 12 salî, 11 12 salî ji te re bêjim. Beriya çend sala berî fermanê Zîmonê tê bîra de. Berî çend sala? 2013 de 2012 de. Ê. Keçika Êzîdî Zîmon tê bîra te. Kuro hema ve Daeş derkete şnîka ez. Birayê min bela xwe ji berî Daeş berî guwo werê Daeş werê berî ku Daeş. Tamam ke tamam ke bira tamam ke belkî bêt bîra me. Keçikek Êzîdî 11 12 salî 11 12 salî revandin û Êzîdiyê dinyayê tev de li ser serê Kurdistana Başûr bûn kom û nedan wan û birin û birin û birin û heta niha jî. Xortikî xortikî 21 salî biribû ji xwe re. Qehreman, qehreman, qehreman. Birayê min. Birayê min bi daha jinê Êzîdiya û bi zorê birin. Ka niha ya bo ne bi zorê. Ava deh keçikê Kurdê Başûr dil ketine min. Kêfa ji min re tê, hemişik abê qehreman. Yanî tu bê çi wexta. Baş ez karim sibeyekê ji wan ji xwe re bînim û ez elenî bela bikim û ez bêjim va ev keçik ji Zaxo yan ji Dahokê min ji xwe re aniya. Ê. Manê te fehm nekir. Te fehm nekir ji min. Ez ê dibêjim te ma dikarim bizewicim. Ev mişkîle hemî ji çi derkevit? Ji pîrê te derdikevin. Ji pîrê me derkevê. Yanî ji Şêxê pîrê te me derkevin. derkevê. Nanê me heram bû ji pîrê me derket. Ava me Ê heram boçî, bû ji mîrê boçî, pîrê me derket. boçî, Yanî birayê ê me boçî, heta bi sehke boçî hêkê me nûke. nayên xwarin, heta bi Na hêkê na me na na. nayên xwarin ji pîrê me Xwedê hêkê derket. te dixwim, mastê te Yaw dixwim, hemî yaw bi tiştê te dînê min dixwim. bi îmana min û li misilmantiya xwe nadin bi Kurdistanê û Rebbê Kuro Kurdistanê. ker dinamî Ya te bi hezaran bisilmanetiyê ji we bigir. derketin serê pêşmergê we jêkirin. Ya ekber xiyanet Başûr xiyanet bi Kurdê Tirkî re kir. Başûr xiyanet bi Kurdê Rojhilat re kir û Başûr niha xiyanetê bi Kurdê Rojava re kir. Ya ya axa we xiyanet e axa we. Fêm bikin ji xwe re. Tamam tamam tamam. Ker dinamî te bisilmanetiyê bigir. Baş e? Baş e tu mirtah biyê? Ev te got, ev te got ne min got birako, te got. Bisilman çi çi tişt e? Ez ne bisilman im. Bisilman bisilman. Ew fikrat min e, fikra min ne fikra çend Kurdistanê ye. Xelet tê nege. Ez dibêjime te bira em biratê kin bes ez rexne heye bes nebêje êkî pîrekek can hebe dê bit ekber mesûl. Ev eyb e. Qehreman. Yaw, Tiştî yaw, tiştî yaw. cara Eyb. tiştî cara tu zanî çi dike? Rihê Em min. hemîm cumhuriyet te ne em heşte dikin tu birayê me Bavê yê. simê, bavê simê Bes go çi ye? Kurdê, bavê Usulê simê, nederkeve. bavê simê go Kurdê başûr hemû wek te bûne, min ê pêlava wan daniya ser serê xwe, pêlava wan. Lê ne wek te na. Û tu jî naxwazî rastiyê bêjî. Xwedê hindî mî bi serê te ve hindî ki hindî kila êzdiyê êzdiyê me yê ser jê kirine min ê usuvana fir kire. Ya baba Ey mala êzdî te. çend ser jê kirin? Xwedê hezar dîkil min ê dixwarin êzdiya. Hezar pas me ê dixwarine. Bes tişteka heye usul usul ez dibim te usulê tê bike. Ez nabêjim me te Kurdê. Rojava wisa, Kurdêt Rojava ser serê min, Êzdî ser çavêt min. Ez Başe başe baba niha biraderkî me Ferhat Ferhat Muslim daniye. Di roja Remezanê de eskerê Tirka ezimandin ser iftarê. Ezimandin ser iftarê lazim yani û çûn pêşiya û çûn pêşiya eskerê Tirka bi bi lîlelîla neka. لكان عن عودة عساكر إلى مواقعهم تم PKK û piştî eskerê Tirk vegerahan li hemberî cihê PKK şer kirin. Yanî xwarin di nav başûriya de xwarin û Kurdê başûr ji wan re xwarin çêkir û min jî dît bi vîdeo bi isbat û hemû tişt min dît ku Kurdê başûr di roja Remezanê de xwarin ji eskerê Tirkan re çêkirin û çûn pêşî eskerê Tirkan. Baş e Kurdî ev Kurdîtî ya? Qehreman, rêz û silavên min bo te, ez têm çavê te, ez têm stoyê te, ez serê xwe bo te diçemînim. Ser serê min. Tişteka heye tê de usulê bizane, ez çi dibêjim te, usulê bizane. Belê. Usulê e nabit ez boçî êzdiyet êzdiyet Sûriyê ji yê Iraqê mêrtir in, boçî? Tu dikarê ji min re bêjê? Ma we rêda Êzîdiyê Iraqê ku mêraniya xwe derêxin feqîr e. We we exlebiya wan we exlebiya wan heşe bêgunik kirin. Û hindiya em Ma we hatinê çi wa elemê dihişt? Kurdî el elemê Kurdî ne qebîlek rebî Allahu Ekber cek dêxist We çi wa dêxist dihişt? zikê xwe sîngê xwe ve Allahu Ekber yanê fe qebîl nekir elemê Kurdî. Ya bu êna vêca Berê. êna başe başe ez ê tişkî dişte pirsim. Tişkî de. Û ne Kerem hemû ke birayê. dewlayim Êzîdî Iraqê bitehmînin bi Sedam û bi dewleta Iraqê re. Dike ve çi arme pê ve Allahu Ekber Allahu Ekberê jê veke. Ez ê ji te re vîdeoya bînim eşa eşîr eşîr eşîrê Kurda ê Kurdê Iraqê Eşîrê kamil Îd Mîlada Sedama çêkirin. Ji hidûdê Îranê heta bika hidûdê Tirkiyê Kurdê Iraqê hebûn ê got Sedam re birayê min. Qurbana çavê te mam rabin henikê xwe me Behsê Sedamî neke. Ez ê tiştekê dibêjime te. Ez ê tiştekê dibêjim. Baş Ez ê wexta ku tiştekê nanê dibêjim. wan naxwin ji xwe herin bikin deverek dê. Qet Qehreman, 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 qehreman. Rojava ma çima ez xwe dûrî Kurdatiyê Ne, nakim? nebêje ez Kurd im, nebêje. Ez çima? Bêje ez Êzdî me. Çima? Ez karim bêjim Eybe Kurd im bû jî te. ez karim bêjim Zêzîdî Eybe im. bû te. Na. Ê. Heke heke Kurd tu Kurd bî lazim e tu pîrekekê bû yekê bibî. Eybe. Çilo pîrekekê bê çi bibim? Heke tu bibî Kurd lazim e pîrekeke spehî tu bû yekê bibî bibî mesûl. Lo. Na çi Rasta tu bêje ez Kurd im. rasta li Kurdistana Başûr wilo ne rasta. Eve eve mena kelam bizane ha tu birayê min ê. Me fêm kir çavê te ma ji kim û şeva te min. Qehreman, qehreman, qehreman. Qesam ya dumayî ke têm çavê te. Ez toyê xwe bo hemî ya çemînim, bo te çemînim. Alo Tu sar ser serserê min çava. ê. Oxir Tu be bira. serserê min ê. Bes Çavê te ricayê ma. ji te dikim, ricayê ji te dikim. Hemî ya wekek nemeşîne ha, ricayê ji te dikim. Birayê me, birayê me, Xwedê min ti cara negotiye hemî lê serê 180. Çavê te ma ji kim û şeva te mînê xweş. Ser çavê min. Ser serê min oxir bê ser çava. Xwedê birakê welat. Birakê welat Yûnis. Xwedê keçikê wî welatî. Bi êzîdî û misilman û mesîhiyê xwe va. Go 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 kîlometrekê ser rê bisekinin ez ê kê ji wan nayînim. Nayînim. Ji ber goya min a berî niha ji wan bû. Me ev mal nas kirine birakê min. Bişar can, Bişar can min kamîra ji te rişand. Ferhat Muslim tu bi xêr hatî ruhê min. Şev baş e. Êvar êvar baş Bişar can ser çavê birakê me. Tu çawa ne heval? Wey tu sax bê gelek spas çawa nî birakom? Valla ez hevalekî Efrînê de bûm. Şerê Efrînê de jî me birîndarî me re çêbû. Xwedê te bi silametî bike Rebî. Sax bê dixwazim tiştekî bêjim. Kerem ke birakêm. Dema şerê Efrînê çêbûyê dinyayê hemî dît. Belê. Hemiya dît ke çawa terame Türk ser me direşa. Her tiştê Türk ser me dihat. Belê. 24 saeta hevalê me şehîd diketin. Birîndarî çêdibû. Ema dinyayê hemî didît çavê xwe jê re digirtin. Erê. Hinek Kurdê me hebû yê Efrînê hebû. Erê. Dema eskerê tiketê wir. Behziyan çi gotin çi gotin em Mesûdî ne. Min ji yek malbata Efrînê pirs kir. Min got hûn çi ne? Got em Kurd in. Min got belkî çima wê rojê hûn reviyan çûn me got em Kurd in manê ke we bihewinin. Got erê. Ê got me got ketîbê me azadiyê de hene kurmanciyê dikin. Yek Efrînî ji Efrînê revî hat ji gel me Şehba got heya niha got Fuad Elîko digere bes ji bûna got ke elama Kurdî li Efrînê were venandin. A çi jî a Kurdistana rojê yanî Kurdistanê xwe çê bike Elîko. Hema nikane. Bila tu zanibî. 24 saeta çeperê şer de hevala ber xwe didan. Şer dikirin. Ti kesî deng nedikir. Miletê me yê Efrînê çend 15 aileyê xwe çûne Kurdistana Iraqê. Yani Kurdistana me me got Kurdistana me Iraqê heye. Belê. Bîle ew kesane bi hermetdan nekirin, qebûl nekirin. Ev çi Kurdistan e yani? Em em hazir in. Rast me birîndarî da me tiştî da. Em hazir canê xwe jî bidin. Her tiştî bidin ji bona miletê xwe. Bes ne em bêjin Kurdistanekê ava bikin bi navê dîn û misilmantî. Em ne her kes dîna gih îhtîra dibin. Ama yek ji êşa ku me kişandê Kobanê bû, duyemîn Kerkûk û Şengal bû, sêyemîn Efrîn bû. Hev tişta qet ji bîra me nare. Bila dinya gî zanibe. Hîroj dibêjin Kurdê Başûr dey nekiriye. Na ez her kesî dibêjim şehîdê me Başûr ji Efrînê çêbûn, ê deragî çêbûn. Ama daha bêdetir tiştê ku me dixwast, me nedixwast yanî me nedixwast şehîd dereke çêbin. Me tenê dixwast şehîdê Efrînê çê ê ew pêşmerge bê alîkarî me re bikin. Ne pêşmerge yanî. Bes ema ji va însanan re bêjin ji gelê Efrînê bigerin. Em wekî hêzê YPG YPJ dinya bila giştî zanibe. Me carê serê xwe kesî re danexistiye û ne em ê daxînin jî. Ema a muhim çi ye? A muhim gelê me Efrînê bila berdest nere yani. Heya kêliya xwe neda wî me got em ê ber xwe bidin û ez birîndarî jî bûm min hevala re got heval min berdin min got bila gelê me şo me nebîne. Heta dehê sisiya ez Efrînê de bûm. Dew şeşê sisiya Efrîn çû. Dew heştê sisiya bû. Bila dinya gî zanibe jî Efrîn neçûye û vegere jî. Wê vegere û vegere. Hev bi navê dîn û îman dibêjin em ê Efrînê talan bikin. Min çend cara çeperê şer de digot. Min got bi navê dîn û îman kes nikane me talan bike. Bi navê tiştekî nikane me xwe talan bike. Yani bila dinya gî zanibe. Hîro demên bi Kurdistanek me heye lazim e Kurdistan giyek be. Lazim e îxwanet hîç lê çênebe. Yani Kurdê me çê başûr be, çê bakur be, çi her dera be. Lazim e bigotana hev gelê Efrînê zilm û zordarî de ye. Her kes bisekiniya. Ama pêşmergeyê me yê yê Rojava ne. Dibin em ê Rojava ne. Tamam. Hûn pêşmergeyê Rojava ne. Û ji bona çi çêbine? Ne wilo Rojava ne. Ne wilo. Pêşmergeyê Rojava ne ji bona Rojava ne. Belê. Tamam ji bona Rojava ne. Îro Efrîn kete zilm û zordariyê. Ya hew ji parçekî ji Rojavayê ma. Parçekî ji hew ye. Ji Iraqê ye, ji Îranê ye, ji dewleteke Ereb ye. Na. Ew jî di derê Rojava de ye. Bêdeng ma. Demekî here xwe bi qurşa firoşin. We ne pêşmerge. We ne Rojava. Birayê min, birayê min niha gel gelek ji wan baz didin. Gelek ji wan ebe 6 sala, 7 sala Herêma Kurdistanê, iqlîmê Kurdistanê henekê xwe me kiriye. Eqlê me şiştin. Tiştê ne rast ji me re gotin. Tiştê bêbextî ji me re gotin. Gelka ji wan baz daye û gelkî dijî xwe kar dikin got ew jî ji nav wan baz bidin û veqetin. Ez niha li Kobanê me ez hemî kesî dawet dikim. Her kesî ku bixwaze were vegere Kurdê milkîrî be bixwaze be keleka YPG YPJ bisekine ne tenê keleka YPG bi şeref û namûs kar bike welatê xwe vegere ez her kesî qebûl em dikin. Em nabêjin em kesî qebûl nakin. Bes ema hev yê ku xwe danê keleka Ketîbên Elî ku wê ene kesî çûne Efrînê ew ene Mumkin e vêdeng em jê re nemînin heya em dikarin jî em ê wan tune jî bikin yani. Her kesekî ku destê xwe bi xwîna Kurda de hebe, di xwîna Şengalê de hebe, di xwîna Kerkûkê de hebe, yani di xwîna Efrînê de hebe û vêdeng em ê kes vê re nemînin yani. Lê kes ti carî bawer neke jî ku YPG û YPJ jî miletê xwe bifiroşe. Pirre gav gotin Efrîn hat firotin çendî dolara. Yani demek xwîna wan hevala giboşê çû. Ka bo Abdîn Gotinê Belê, kerem ke birakim. Got gotinê hin îsanan jî hene bila herin dibin çi bila bêjin. Belê. Dinyayê gî dît ke hêza xwe Kurdî çi ye. Ez dawî de vî tiştî te re dibêjim hevalê îca. Belê. Û ez piçekî ne ser hevim. Xwedê te bi silametî bike. Xwedê te bi silametî bike û Xwedê rihê min bike min rihê te bi qurbana te ke birakê min. Tu birayê Sax be Xwedê ji te razî be. Tu di ber şeref Ez û çavê te namûsa maç me de dikim. birîndar bûyî. Tu di ber xîreta me de birîndar bûyî. Xortên Na na me na. delal Hep birîndar bûne tên kuştin û ê wek me li va derana lê belê mixabin mixabin gelek kûçik hene li vê derê rûniştî xwarî vexwarî ling deynin ser ling û dertavêjin xortê wek da. Berî hemiçka berî hemiçka ez bi qurbana we bim. Na na sax be Xwedê ji te be. Ev tiştê her kesî re lazim e yanî ne tenê ji min re ye jî ne ji te. Ez ne ji bûna xwe dikim. Ji bûna min min jê bifirota ez ê birevîma. Ez ê biçima Ewropa, ez ê biçima hemû deran. Çavê te Hema maç. ez ê tiştekî difikirim. Îro ez tiştekî difikirim madem ki ez kurê vê Kurdistanî me ez dîfaa xwe jî bikim. Ne ji bûna milet ya ji bûna dayika xwe bavê xwe min ew kê yanî ji bo hemî kes e. Ez nabêjim jî eyb e mirov qalê bike lê hema mirov mecbûr bû derkeve ser bes min baş e ji bo hin dîsan fehm bikin. Em ne tenê jê Efrînê ne ji Kobanê be Qamişlê be her çar parçe Kurdistanê be em ê berxwe bidin. Çavê te maç dikim birakê min gelek spas. Ez jî çavê te Her maç bijî ji dikim. bona te Silav. silav û rêzê min ji bona te û hemû şervana birakê min. Her bijî ji te re jî. Min min Facebookê xwe zanê çima sekinandiye tê bibûrînê piştî ji te re bêjim. Belê. Facebookê min bi navê Dilcan Dilêş Efrîn bû. Belê. Sekinandine. Min ev ya çêkiriye bi navê xwe yê malê yanî. Ser serê me. Tamam. Ser çavê Serê te me. sax be çavê te. Ser serê min bira. Hadi şev baş. Ser serê min bişar birakê bişar. Ka Ebû Abdîn abê bi me re Ebû Abdîn birakê Ebû Abdîn ez te nabînim hek tu bi navkî di ketibîyê binivîse deyna bê ez im Ebû Abdîn ta ser pişt re derbas kim. Şêx Mûsa Mela Şêx Mûsa Mela min kamêra ji te re şand. Şêx Mûsa Birakê Şêx Mûsa min ji te re şand. Êvar baş birakê Şêx Êvar Mûsa. Êvara te baş, êvara hevala tev de baş. Serçavê min ser serê min. Ji bo Kurdê Başûr ez dixwazim ez tiştekî bibêjim heger Tu Kurdê derfetê me bidî. ku dî birakê min tu Kurdê me ku derî. Ez li Rojava me. Serçavê min. Ji bo Kurdê Başûr daymen dibêjin em Zaxo nizam kwî de û kwî de ez dixwazim tişkî ji bo wan bêjim. Belê. Zaxo ji bo Efrînê yek şexs derneket. Ema ji bo Ebadî trilyonek derketin. Yanî Ebadî ji Efrînê çêtir e. Belê. Derket ji bo întîxabatê xwe û nizam yanî Efrîn kerameta Kurda ye. Ema Ebadî ne kerameta Kurda ye. Ji bo xwe xelkê Zaxo keramet ez binekî bi wer tune hek bi wer heba anit bin destê hizba de vana û ne ji bo Efrînê derketana. Milet dev ji hizbê berdin. Ema ji bo întîxabatê xwe û milyona derketin. Çima ji bo Efrînê deh însan derneketin. Xelkê Zaxo bera qegiş nas bikin hûn însanî pîs in. Pîrek ji we çêtir. Birayê me. Pîrek çêtir van hûn ê derketin Efrînê. Birayê me Şêx Şêx Mûsa. Rihê min hebûn. Xwestin derkevin ew ji hikûmeta eqlîm çend çendik derketin ew jî girtin. Yanî qenc û xerab camêr û necamêr li her deverê hene. Bi rastî yanî miletê Zaxo miletkî ne xerab e ku tu wilo pê fikirî. Lê belê Tamam hevalê qehreman bes ez ê tiştekî ji te re bêjim. Ji bo Helebçe wexta ku em li Dirbêsiyê milet derdiketin deqîqa çend min disekinî saet yazdeh nîro. Sera min eskerî teqrîben hema li însanan diqeliban derdiketin. Ma ne di bin zilmê de bûn yanî. Çawa ew însan derdiketin ew tişt dikirin. Çima ew nikarin wî tiştî bikin yanî. Her tim dibêjin em em. Hûn çi ne? Hûn bindestekî şexsekî şaşik dayê serê xwe ew şexsa berê we kera bi dikû de hûn derin wir. Yanî evana ji mesalhê wan ê şexsî ne û derew in. Em wan nas dikin çi ne? Tenê ji bo mesalhê xwe şexsî ne, ji bo wî ratipê xwe û çikê xwe ne. Yanî tiştek heye hevalekî carekê ji mir got ez ê wî tiştî bibêjim. Gerîla û yekî ê pêşmerge ser cîhaz hevdû zevt kirin. Xeber ji hevdûr dan. Rabû kanîn berpirsiyarê gerîla Bakirê gote çima peyva jêr dike? Got wî ji mir kir. Got tu şoreşger e ema ev meaş ketî nava wan de. Ew ê xebera ji te re bide bes tu xwe danexwê mistewê de. Yanî ez ji wan re dibêjim mistewa we a pera ye. Zêdeyî vî heyî tune ye. Başê wek hebana hûn ê ji bo Efrînê derketana. Madam ku hûn baş tune ne, ji bo Efrînê derneketine hûn baş tune ne, em we baş nabînin. Yanî ew kesê li wir ê Rojava ew jî ji bo dolarî derketin çandirê heciyata dê Xwedê ew çepka lê dixin ez nas dikim ji bo çi bû dolarê ê meaşê û ji bo vê tiştî ew Kurdê Rojava êk di wan kampa de ne. Heta ew jî derneketin ji bo Efrîniyê. Yani ber ew ji xwe ji vî tiştî nas bikin. Kurdê me yê Rojava êl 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 di kampa de ji xwe fedî bikin û ji ber xwe fedî bikin. Rojava ê we yê ne yê ê ê keskî ne yê Kurdê Bakur ne yê Kurdê Başûrê. Ê we ye ji bo miletê we yê. Kurdê me yê Rojava hûn li ku hebin ji bo xwe bikin. Ji bo Iraq tişkî ji wer nake, Îran tişkî ji wer nake. Yanî Mesûdê Berzanî ji bo xwe ji bo kursiya xwe kare we bifiroş we ne we bifiroş we û jinê we tev bifiroşe. Ji ber vî tiştî ez ji wer tiştekî bibêjim yanî xwe nas bikin hûn kî ne, hûn Kurdê Rojava ne. Wexta seyarê pêşmerga di ber kampê wer dere û zembûrê dixin gerek hûn nas bikin bê ji bo çi li zembûrê dixin. Yanî xwe nas bikin hûn hûn çi ne û qîmetê we çi ye. Xwe xweşik nas bikin. Tiştekî eyb e timîn welatê xwe ji bîr nekin. Rojava çêbibe ji wer çêdibe ne ji keskêr çêdibe. Ji kesêr çênabe ji ji Amerîkiyar çênabe û ji wer çêbibe. Ji ber vî tiştî pêşmergê ê Rojava îro înşiqaq bûn înşiqaq nebûn ne înşiqaq e. Vedigerin welatê xwe welatê wan yanî. Ew kesêk dibêjin xayîn ketin da çi ew xayîn in ew dixwazin miletê me ji hev bixin. Birayê me, birayê me, yanî silav û rêz ji bona herza xokî şerîf û bi namûs û kurdperwer. Ez ê ser Kurde, ez ê, ez ê, ez ê, ez ê ser Kurdê, ez ê, ez ê noqtekê bi ser vekim, ez ê noqtekê bi ser vekim. Birayê min tu bi ji bo Efrîn derneketin, Efrîn 1000 kîlometr ji wan dûr bû, 1000 kîlometr. Birayê min ma çima tu nabê ji bona Şingalê derneketin şeref û namûs li eswaqên nexasa hat firotin yek meş, yek meşa tenê min ji Kurdê Başûr nedît ji bona Şingalê derketin. Çima? Ji ber ku ew jî Êzîdî ne. Ê baş e ka Kurdewariya wan? Ka Kurdîtiya wan? Tiştek heye ji bo gelê me Êzidî jî ez dixwazim bêjim. Bêje bira Wexta ji wan re dibên hûn Kurd in ya na, ji wan re bêjin hûn Êzidî ne. Kurd Êzidî ne, Êzidî ne Kurd in. Kurd Êzidî ne. Bera Kurd xweş fêhm bikin. Ji wan re dibê hûn hûn Kurd in ya na, na. Çavê te maç Kurd dikim. Êzidî ne. Ez ê noqtekê bi ser vekim. Wexta te wilo got, Ew Êzîdiyê got te wilo jê re got, heqa ew jî îhtîrama xwe zanibe û qedrê gotina te fêm bike û ew jî bêje tu birayê min î, tu Kurd î, ez û tu birayê hev in. Kurdê me ê ê Şingalê min gelek dîtine ji ez zanim bê çima wa dibêjin dikanê wan dikanê wan şewitandin Dihokê de û Zaxo de xwarina wan e dixwarin wan dixistin serê xwe de xortek hevalekî min e Partî bû dev ji partî berda ji ji Kurdê Rojavayê ji ber zarokekî. Got ket Foxê digotî neke Foxa min dê tê heram bike uza çê got min got çima tê heram bike got Yezidî ye têke em bi rêv diherin wê em biqulpin nizanim çi yanî heya vê dereceyê ji ker zerê keran e ya wê insanekê wê bê têke Foxa te di heram çawa helalbûna we di ku de yê pêxemberê lêvşînê ew yê ereb e yanî ew helal e. Pêxemberekî hûnkirin dêla xwe serê xwe hûn ji wan re tewîn ji ereban berê xwe din kevrê reş ew kevrê reş kevrê kûçik e ne kevrê kurdayê. Kevrê kurda heger ne dere û berê xwe bidin camiyê xwe berê xwe bidin malê xwe. Çima hûn berê xwe din Siûdiyê. Siûdî ne awayê Siûdî a erebayê. Û ji nê ereba ji tên vê de Ewropa xwe dikişîn ji Ewropiya. Yanî Siûdî ew kevrê reş kevrê kûçikayê ne kevrê kurdayê kevrê kûçikayê. Dûrî wî kevrî bikevin. Ew kevir Ne ê me ye. Li her dinyayê divê berê xwe bidin wî kevirê reş. Ka ma ne hûn hûn berê xwe ji bo Xwedê li me dikin. Çima hûn berê xwe didin wî kevirê reş? Ew kevirê reş çi ye? Ew min fêhm nekiriye. Kevirê reş ne ê me ye, ê kûçika ye. Yanî ez vaya bera her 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 kesê Kurd ê li me dike bera nas bike. Berê xwe bidin mala xwe, berê xwe bidin Xwedê li me bikin. Çima hûn berê xwe didin wî kevirê reş? Te li Ewropayê divê lazim tu berê xwe bidî Siûdiyê li me bike. Çima? Ma ne ji Xwedê li me dikin, ma ji Siûdiyê li me dikin. Çima zê berê xwe bidim wî kevirê reş? Tewahedû. Tewehedû yanî çî werte kirin siya me di serê xwe ji me re dînin. Em ne ereb in û em nabin ereb. Û ne ev mersela bi silmantiyê di him bi him kurdê me jê derdikevin ji ber dînekî zibale ye, dînekî wesx e. Kelîmetê wan Allahu Ekber û insana şer jê dikin. Ji bo wî kevir re ji dûrî kevir re ji bikevin. Her ji Kurdê Iraqê re wilo bêje, bira ew fêm bikin. Kurdê Iraqê ma peyva dibêjin dibê bisirman yani bisirmayê bi çi yani fehm nekir yani bisirman fehm nekir ev mersela vê peyva bisirman yani ji bo ji ji bo vê vê wî ke heger hûn li me dikin ji Xwedê re berê xwe bidin Xwedê li me bikin ne berê xwe bidin wî kevirê reş ew kevirê reş ê kûçikayî ne ê insanayî ew bi Hemedê lê şîn dûrî bikevin. Ew ya dijminê Kurdayê. Kurd kuştine kirine kirine bisilman. Kurd Kurd ji ber xwe nebûn bisilman. Kurd bi bi şer jê kirin, jinê wan ji xwe re birin, çî heya îro jî dibin. Ji ber vîya ye ger ew nê li me bikin berê xwe bidin Xwedê. Berê xwe nedin wî kevirê reş, ew kevirê reş ê kûçikayî. Dûrî wî bikevin. Birayê me berê xwe bidin şehîdê xwe, berê xwe bidin ala xwe, berê xwe bidin axa xwe, berê xwe bidin Xwedayê xwe, berê xwe bidin roja xwe. Çavê te maç dikim rihê min. Spas. Silav û Şeva te û şeva şeva te û şeva mêvanê te tev dixweş be. Şêx Musa û spasiya te dikim ser vî bernamecê xwe bernamecê xwe nesekinînê rihê min. Bernamecê xwe nesekinî û bêj çi hat devê te bêje. Çavê te maç dikim. Min got ez pirsikê ji te bikim. Sewadiyeta mala ya. Mala newlo tu ji malek Ew kerrafî ew ji erê em medev ji meletiyê berdayê. Çavê te maç dikim rihê min. Silav û rêzê min bûn. Silav û rêzê min bûn. Mêvanê te re. Ser serê min rihê min vir bê ser çavê min. Ser serê min ya ma Kurdê Kurdê Rojava li kudê. Alan Sindî kamîra te ne Alan Sindî. Alan Sindî kamîra te ne. Alan Sindî kamîra ne kamîra. Dawid Silêvanî Dawid Silêvanî kamîra te jî ne. Kuro Kurdê Rojava. Yaw Kurdê Rojava. Dilê min in dilê min dilê min. Eşqer eşqer hê kamîra te nilo sibha xwedê ve tu deynê tu bê kamîra û kamîra bi sedhezar car mihawele kir kamîra ji te re bişînim û çênebû. Kurdê Rojava beşer beşer merov in, kurd in, bêhna kurdatiyê ji wan tê, bêhna însaniyetê ji wan tê, bêhna biratiyê ji wan tê, yaw yaw bêhna melaîketa ji wan tê. Ma Kurdê Rojava li ku derê û Kurdê Başûr li ku derê? Kuro eşqer eşqer kamîra wî çênabê. Jehro ma ji ku zanim? Salah Ahmed. Navî Şêx Musa Mulla li ew ê birako ê got navê biraderê me bigerê. Birakê Salah heyvar baş ya bo te herob nav kî keviyê. Ew a Şevger Efrînî gelek şikayet ser hene hevalê qehreman. Êvara te bi xêr birako û derbas bib mijarê hema. Du. Êvar baş. Silav û rêz dubare ji bo te ji bo hemû hevala. Bi rastî ew navê Selah ne cêrê zû hermetê yî. Îca hema em mecbûr in sivata hewliyê xwestin. Tu camêrî, destê te baş dikim. Camêriya xwe dibêjî. Lê bi Xwedê wilo ev du saet ez wilo temaşe dikim gelek heval derketin. Em teva silav dikin. Loren serçavê belê serçavê birakim. Û û dubare rêz û hurmet ji bo we teva û bejna xwe li ber şehîdê Kurd û Kurdistanê kesê bi rûmet û şehîdê Rojava bi taybet em ditewînin û li ber û bejna xwe li ber laleşa nûranî em ditewînin. Hec û merqeda Kurdê resen e zaten. Ser çavê bi ser serê min birakê min. Milkê we ye û malê we ye û heca we ye birakê min. Heca her Kurdekî welatparêz e. Gelekî te spas dikim. Çavê te maç dikim. Bi rastî ew yek ji başûr ketê ez ez negiyam êg ji ter go got ji ter go digot ez gerîla me û behsa birayê birêz Ocalan dikir. Ez fam nekir behsa çi dikir bi rastî. Xwedê Xwedê birakê min ew ne ji yekê azib bû, ji yekê azib bû, ji gotina min azib bû bi in û çima min got Kurdê Başûr sê çar tiştê muhim li cem wan in, dîn, eşîret, jinik û mesalihê wan ê şexsî. Van her çar tişta nadin bi Kurdistanê û rebê Kurdistanê. Exlebiya wan. Ez nabê heme exlebiya wan serê 80%. Rast rast dibêje hevalê qehreman pirayê xwe vî rengî ne bi rastî. Berjewendiyê wan î taybet û û xweşiya dinyê di ser her tiştî re yî li cem wan a. Hazir in ku ku Kurd û Kurdayetê tevî bifiroşin bi malê dinyê û wek te kerem kir bi jinekê xweşik karin Kurdistanê tevî bidin. Saet xweş ez jî wilo bêjim. Me horo nedîtiye horo birakê me hûn bê horo derbas ke ka mam horo mam horo min nedîtiye mam horo tu hazir bê binivîse. Tamam wexta mamê me horo û birayê me horo derbas be ez karim derkevim cê rêz û Na rihê me te ê xwe xelas ka dor dora te ya. Spas dikim. Mijara we bi taybet ser pêşmergê roj bû û ser ev Pêşmerge tiştê Rojava birayê min ev ê ku înşîqaq bûne û dan xwe kirin bi ên û gelek derew li wan hatine kirin. Gelek derew li ser şoreşa Rojava hatin gotin ji wan re û wan xîreta wan nema qebûl kir vegerehan înşîqaq bûn hate vê derê niha dîsa dora sed li gora malûmatê ji min re hatîn malûmatê sedî sed Dora sed du sed însan ji wan ew jî xwe kar dikin. Gotine me xweşkayî ji wan re bêjin, destûra me bidin bidin, destûra me nedin em ê bi rêk dizî ji xwe re bîn em ê baz bidin ji nav wan. Kerem ka. Mamosta. Mamosta çû kamera mamosta çû. Mixabin. Horo. Ava mam horo. Mam horo hat. Êvar baş mam horo. Êvar baş, êvar baş. Ez destê te maç dikim, tu çawa nî? Wey ser çava. Tu baş î rehet î? Silavê min ji nîvanê te re yek yek bi giya re hene. Ser serê min, ser çavê min. Silavê me jî hemîçka ji te re hene, em destê te maç dikin. Wey serê te nîşê. Maha Ez ê niha yani ê min govê ez deng kim ez nizanim me kirîm çi çi ji dilê min ji dedê min hat der hewa. Ser serê min kerem ka. Berî giya bes li halî min bin re. Belê. Va ummet ye wello. Ummet ye wello em kirin li çi deraqî ez li şevreşê de deyn dikim. Belê. Erê ez li şevreşê re deyn dikim. Berî vê berî Nîvanê te berî vî nîvanî nîvankî di hebî. Li ser li ser îslametiyê û li ser dere deyn dikir. Belê. Wala şûrê xwe gî dûrine. Belê. Şûrê xwe gî dûrine û dijidane. Heger em di diyê em ha gendi biz ebes ebize kirînim got çima hûn devê xwe hûn bervê xwe ber kevirê reş dikin. Zati bela Kurda, bela Kurda birê min giş wê kevirî reş e. Belê. Giş kevirê reş e. Û em wana bimînin, û em wana bimînin hîn meselê me dûr e. Yani em ê gelek, em ê pir bi vana re biezibin. Bi eşûrikê dikim hewa dibe yani eşûrikê noka di çê dilê xwe de bikin heger em neftirin ser dînê xwe berê ser dînê kalkê xwe. û bavê xwe wallah em tu Kurdistanê nabînin heger em milyonek şehîd jî bidin. Belê mam Horo. Naka weke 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 bê birê min gotî xelk mera ji Xwedê re li me dike weke weke te jî gotî mera xelk ji da ez ji darê zeytûnê re li me dikim. Saet xweş. Ez ji darê zeytûnê re ez li me yani ew qenaetê min heye ez ji darê zeytûnê re li me kim ez ji hebak ser êşê re li me kim serî min bêşê ez ji hebak ser êşê re lê kim ez ji wan re li me nekim. Lo xîncî wana birê min xîncî wana Dikê yani kî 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 belatîne serî Kurda xîncî vana? Yani çi qasa ferman hatine serî me û çi qa em bi dar xistine, çi qasa em kirine şikefta, çi qasa em dînane ber dêwîr qurşîn li me xistine, çi qat zihêr ji me re kirine çê xwardina me ne hevnane. Ne hevnane. Belê. Wallah kezeba min dişewitê. Kezeba min dişewitê yani heya naka Kurdê me ê me em yani ê rojava tev da der je me teassub yani teassub tune. Eke naka bes gotin ke bikim yani gotin ke bikim معنی خلق عالم گشت من فهم که اکه ببیم چه yani kura derbas dibe mesele xelkê me û êzidî xelkê me û êzidî ê ê ê ê xwînê gindi yani xwînê gindi paqij berî vê ez ez Heleb Şehba derketim ez Heleb Şehba derketim lingê min seqet bû lingê min lingê min seqet bû ez ez çûm gundekî navî xwe Hilêsa ne kerebe ne av ne telefon tiştek tune ez li ser duşekê mam li ser wê duşekê 20 ro min nikanî xwe bilivanda bes pîrekê enê xizmet min dikir pîrekê xizmet min dikir Piştî wê ez ji wê derê nes hîn hîn ez çê nebûbûm hatim vi derê ew li Helebê Şehba hatim Babinis li Babinis ez rûniştim. Li wê derê min rabî fîdûk çêkir min got hey ewel fîdû min daxist li Helebê Şehba ewel fîdû min daxist li Helebê Şehba dengê xwe bişî miletî xwe re ji dilê tev re. Min got hey Kurdê me 1400 sal ne Xwedêkê we çi ji va dînî fehm kir. 1400 sal ne we çi ji dînî fehm kir. Loxeya heger qudwêgên di qudwêgên di yani î serî dîlanê dikişînê î serî guvende dikişînê kifkiye yani xerabiye xerabiye ma çi ez ê pê wê kevim. Belê. Keke min mukafaa min çi bû? Mukafaa min tavilê başûr li başûr Hev got hev tiştên min min wa got min got serê were em ser dînê xwe berê yani dînê kalk û bavkê me tavilê Mesûd Barazanî ew Nêçirvan Barazanî nikanî temil kana ziratine deng kim nikanî temil kirana rabî yekî reş Finlanda paşînê Finlanda telefî min kir got xalo Got qenalê Ark vay qem ê ê başûr li başûr ê emilî Tirka ê ê wanê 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 faşist û îslam. Wayî ser min deng kir got çi got got yani li ser min got got tu karê karê diziyê berê li Ewropa dikir jinik dikirîn difirotin firot hatî ketî PKK û şînda çûye tişt bi xelkê neyêş bes nav şora ra nav şora ra got got heva berê însanekî şuî bî şuî got şuî bî got naka jî dixwaze ji xelkê me û misliman ji rojava werin ser dînî êzidiyê menî xelk gî şerî me bike. Yani xêr e kirin dizek e kirin min jin dikirin difirotin ha min jinik jî kuştî min jinik jî kuştî Bes mane alem şerî min bike. Min di wê derê de min wallah lazim berê min digot yala zira tune. Kek Mesûd zira tune. Kek me Nîçirvan zira tune. Bes li wir de min se kir çi qa însanî munafiq ne yaw. Law çi qa însanî munafiq ne. Û kekê min qehreman di wê esnayê li ser min deyn dikin ez hilîn dînim ez û pîreka xwe vane. Ez û pîreka xwe vane û naka ev tenê me. Naka ev tenê me. Va mesele li Efrîn bûye. Va Fesail Îslamiyê, DAIŞ û Cephet Nusra wê gemora dinyê tev li Efrîn wê tiştê Efrînê gi derxistine derve berradeyê gende û xesaleyê gende û tiştê gende û li xelkê dixin wê qenalê neşî li ser Efrînê dey nekir hat li ser xalê te deyn kir xalê te dizeke xalê te meri kirine difrûtin nizam çi girî û însanekî şûî ye. Nava divî dizi û der û nefs wext jî şûî ye. Yan hê me em dike yanê şûî ena bi Xwedê îna nake. Him dike ena wala dînî ke heva jû eseke van mislimana dike dê werin min dînî xwe bike werin werin ese dînî êzîdî ye. Ji min xêrê bûn qenala gendiyê ser min deng kir. Qenala gendiyê bi vê tavê ser min dikir. Felîzelek ji vê derê ji Helebê şeve de, di çî vê şevê de, bi şî şevê de li li erdê û li banê jî Xwedê. Em Mesûd Berezanî û Nêçîrvan Berezanî af nakim, af nakim. Heger ez kanibim li vê dinyayê heqî xwe ji wan bem, ez ê bem. Ez nikanim ez ê ji wan dinyê bem. Heger li wê dinyayê jî hebe. Ez ê heqî xwe ji wan bem. Ez şexsekî tenê me. Ez şexsekî tenê, endamekî tenê me, tenê. Ez ne partî me, ez ne PKK me, ez ne PYD me, ez ne partî ebeden heta di heyatê min de cara neketim partîkî. Ez şexsekî tenê me Helebê Şehba ez birînim, ez birînim. Derê we dîayê gişan min derdixe. Û xelkê Efrînê, xelkê Efrînê Ebû Emşe, Ebû Emşe î çiqo çiqo keçik esla gewad, gewad dişixilî li Hemê, li Hemê gewad dişixilî ji Kuwêtê re Îna ka jî li Efrînê piştê wana digire û xwelî te jî dizeke. Xwelî te jin kuştine. Gulî wextî tu kê bî jinek bikuje tu îkrayê jina tişkî berde bêrde pîs e. Cem min bi cora serî xwe destî xwe re nekirî li jinekê nexistî. Li enna jin gula dinê ye. Gul gul derewê vanan e gul derewê vanan e helgiştine ku giştin ku. Min wê zanî aqlî Mesûd Berezanî çîçik e. Û hefkî çî min zanî çîçik e. Min li ser fîdî xwe pir deng kirî. Min got 48 milyar Mesûd Berezanî hene. Te bi şkû înan û xêr nade miletî me Kurd yên li vê derê Helebê Şehbe em bi hacetê weraq kêne. Em bi ne em, em ê axê bixwin. Bes zorê me, zorê me, zorê me qene vê qutik şîr, qene vê qutik şîr. Min got we min we perina ne ê Kurdan e ê petrolê ne min re bişîne qene vê bişîne derê bera. We rina me gulî na dibî xelk ji min pirs dike çê 48 milyarî me hene. Bes ez Sarûkê 48 milyon Kurd im. Heva propaganda, min dî propaganda la ba'dehu propaganda. Tişkê ava neba. Şuna yani tu xwe re bi Kurda dikenî hin hinek jî hene jê re çepka dixwin, çepka dixwin. Belê. Belê gî 48 milyon Kurd tune em nizanin ededê xwe çi qasî. Manî wê 48 milyonî 48 milyarî milyar milyar efan milyar milyar qey bike. Xeya ez sualekê ji te pirs dikim. Birê qehreman ez sualekê ji te pirs dikim. Ev te re dibîm te 100 milyon birî. Ew te te re dibîm te deha werq birî. Tê çêrê wê deha werq na bike. Tu ke ne ji min re propagandeke çêke û bi aqlî Kurda bilîze wele ez sarûkê 48 milyar 48 milyon Kurd im. Heger tu sarûkê 48 milyon Kurd e. Ez sualeke ji te pirs dikim. Abdullah Ocalan ne birakê Gindî ye, ne Kurd e. Ji ber keda ketî wê hefsê. Ji ber keda wê hefsê. Bin mîtî, bin destî mîtî Tirka de. Heger nê pê dinî ê bixwe. Avê pê dinî ê vexê. Ne dinî ve naxwe ne dixwe. Xêr birakê xwe nepirsê heger û nes derawekê dike dibî çi? Dibî ez ke herim hefsê cem Abdullah Ocalan, cem rêber dibî ez naxwazim herim û derê ez dixwazim kîçex derket derve ez herim ke sarûkek yanî qaid ke rêberek ez herim cem gê de. Way çi derawe law çi derawe. Û aslen ez muteekid me di bin re bir re bi Erdogan re deyn dike qe naxwaze qe naxwaze Abdullah Ocalan ji hefsê derê. Nîvî xeya nîvî Kurdistanê bi ser ewê de, bi ser Abdullah Ocalan de, bi ser Abdullah Ocalan de. Heva heqîqet em nikarin bibîn ne hono ne hono. Tayib. 48 milyon te, 48 milyon te li kim wan? Te Efrînê bi ser xwe de diesmînê. Te Efrînê bi ser xwe de diesmînê û te emir da eneksê te çû bi vê wê şeş ketîba û bi keleka bi keleka vê vanê nedil, vanê heqîr, vanê gemar, vanê kerîzê dinyê, vanê îslamîn te sikinî te hat şerefa me, te hat te darê zeytûnê qut kirin. Darê zeytûnê het Quranî Kerîm de zekirandin bi ettînî we zeytûnî we tûrisinî we beled emînî. Kanî we darê tîn rakir, we darê zeytûnê qut kirin. Çima البلد الامين كما البلد امين عفرين نكا امينه فلذلك دو بير من قرآن درخست من قرآن درخست من مقاسه نف دستا من مقاسه و آياتا جندير الراكر ومن قرآن جندير وا بمراكبه المسعود برزاني النشيفان برزاني بمراكبه بمراكبه اصلا وی هاو که هین مغتد خرابه شنگال دستی وی تده هی. کوبانه دستی وی تده ام ام کرد غشیم نزار ام کرد نزانه نقل نزانه. شنگال دستی وی تده هی. کوبانه دستی وی ده بلکه کوبانه چیش که بکم در بکم اردوغان از بردن کم بلکه حکم خجو در بکم. دستی وی تده هی. عفرینه ما انکسه کنه ورا بکه انکسه هنك جماعة الكردوغه انا اسكم شخصيا انا اسكم طب نبوي دعم بكر هجر انكسه ال باشورنا ذي مسعود برزاني نورن كوساك اوفاخن نورن كوساك اوفاخن معناته خبري جنده جهاي معناته خبري جنده جهاي هب بلاك دهنه سريع عفريني هب بلاك دهنه سريع عفريني طيب تشونا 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 تخرب ما دكني لو تشدك يعني حيانا ناش جندك ملاتي كرت اي باي جهين هند قنا بافكا خد شكاته بي قصير عفك بافكا خد شكاته غليون امسك كده كده ناش جندك هند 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 دو عصر ترى رئيس امريكا امريكا بخوها جاء باشور دوكا سكع كعالم جيش ما دور خي معني خاطري اسلاماتيه دي معني خاطري اسلاماتيه معني المملكه العربيه السعوديه امريكا نزانه سی آی ای تنه سی آی ای های زانه چه دبه چه دبه دنیای گی زانه نزانه آنا چه قصه جامعه 5000 6000 جامعه گرتنی هی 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 لو تکی چوکه 5000 جامعه تکی چوکه لذلك اكي هوك دولة اسلامية چكه لأن الدستوري جندي دا اي حزبي جندي اي دا اي ديمقراطي دا الملحقي جندي دا هاي دبيچه وفي النهاية نسعى لدولة إسلامية. أكي إسلامية بكن. فأمريكا يعني هاو جد دور كاتن بالي ما شاء الله يعني حر مسؤولك راد بي أو بي دكون دشين جمع دشين باشور. ربي خوش دور خستن دستي خو دينان بككي شما وانه الجزيرة. يعني مار الحقيقة إيه فوش جند كينه ما تبين أو أردوغان دبي قنديلة أو أرهابنا أمريكا دستي خو دايوي داي دستي خو بككي لأنه خير مسعود برزاني بصراحة انتنا خرب ما دكاني. خرب ما دكاني خرب. لو جورا لو ريبري كدبي از ساروكي كانوا حش منهم كردمه. جرا عفرين شرف ناميس دار آف لو تشد غازه دي داره. جرا مرا شورك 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 سر نكري. مرا شورك سر نكري. من حلب الشباب في تونية. هذا هذا خدمت في ملاتي جيدك لو تكرد لا ابزورنو في زورني في داري. لو في خلكيد مخيماته أو خلكيد عفرين دو. لهادنو نا كردنا لو نا انساننا ما شاء الله مبري فيجي واقو مسعود برزاني شتنيري شالي خب جالسيني ادغوزن البر خدر قرم البر الملك الطاووس قرم بر ملك الطاووس قرم أنه خدای عاقل کی؟ سری مسعود برزانی که سری نشرین که. ملا ملا آخر کی سری گندیاده که. اگر بیده من سفیدی خودگو پشمرکه روژاوا پشمرکه روژاوا. یا دیسا مال مسعود برزانی. و ملکی ترکا با تسلیم بدی. هر فتره که ام که بشینود هوا عفرین خراب کرن ادغازن روژاوا تا خراب کن صراحت. دو روژاوا تا خراب کن معنی خوب سبتینه گوش بو کرسیه. بو کرسیه و بو دین. بو کرسیه بو دین. پشمرکه روژاوا مدو هوا میتی ترکا. لا هل معقول انه كان العفرين نزلن ام حلب الشباب. او بري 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 هوا پیش سال نشکن پشمرکه روژاوا. بعد گو خی هوا میتی ترکا. لا وزیر خارجیه. ای ای ترکیه. اگه خیر هر جنب پشمرکه روژاوا اگر علاقه خبرتنه. طيب هو داره ما تقول میتی ترکا هانای هانای. ها نکا یا وشش انشقاق جد چه دبه. إيش جنگ إنه درا لأن قد دراو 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 دراو. فالبدر الحلب الشباب دي ملا مسعود برزاني مال مالبته برزاني. مسرور دبه كرور دبه فلور دبه كالور دبه. ملا آخری خود سری خو کن. ام کرد ام کرد هگر نسترن سر دینی خو. ام تو کردستانی نبینه صراحة بكل صراحة. ام نسترن سر دینی خو. کولکه ما بوفکه ما. ما هو دینا به بزرگ شیر هم برن. Heger em nestin ser dînê xwe em tu Kurdistanê nabînin, nabînin. Illa me bi şert bi şertekî yek. Xwedê Xwedê bi PKK re bê. Ene xwe ene PKK me ha. Wallah. Li pîşê Melîkî Tawus ene PKK me. Bes hewna ê hûnin ci. YPK me û YPJ me û gerîla hew hew xwedanliqê şerefê Kurda dikin. Em xêrî ana tişt tine birê qehreman û sata te xweş û tike sual ke ji me pirs ke tu pirs ke pirs neke me serê te jî şand me serê te pir şand. Mam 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 Horo bi rastî ez gelkî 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 kêfxweş im û ez gelkî li benda firsetik halo bûm got tu bibe mêvanê sefhê însanê wek te kurdê wek te ez bejna xwe li ber wan ditewînim tu mamê me yî tu xalê me yî însanê wek te guhê di qada şer de maya xîretê dikişînê em deyndarê însanê wek te ne û em bejna xwe li ber însanê wek te û hemû gerîla û şervanê xwe ê ku axa me û şerefa me û namûsa me diparêzin, em bejna xwe li ber wan tewînin heta sibe bêjin kêm e. Em nizanin em çi çî baş di heqê we de bêjin. Bi rastî bêjim. Em çî baş jî bêjin hê jî kêm e. Hima ez dibêjim Xwedê û Tawisî Melek li pişta we bê û her kurdekî welatparêz li pişta we ye û her kurdekî welatparêz Ku şeref û keramet û namûs pê re hebe, ber rêya rastiyê fêm bike û bibîne rêya rastiyê kujana. Ê ku fêm bike fêm dike û ê ku naxwaze fêm bike heta sibe dibêje ew însan ji namûsê şiştiya, ew însanê her û her dûrî namûsê be, ê heşe nêzîkî bênamûsiyê bê. Tu bixwaze tu biştexle tu çiya dilê xwe bêje, sefha ji te re vekiriya, tu karê bêje Êm xwe ti pirsê min li berberî te nine enza me çi ji te re bêjim. Ji ber ku zêdeyî ku ez bejna xwe ji te re bitewînim ez zêdetir nikarim tişkî di bikim Mam Horo. Melê ku te ji te re dibe wallah etim dibî matê ehde dilî xwe de etim wana bon dikim. Wextê Şengalê wextê Şengalê Mihana didîn xelkê me û Şengalê hev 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 tişta diha sêrê wallah el azîm wekî qişka min hat hit dida girî û tişek pençê min dernakeve. Tu tu li meletî xwe birre tu li meletî xwe birre tu li we keşkina birre tu xokê min û dêkê min û we we tiştina gî çeriya bikin bayî Ebû Bekr el Bexdadî kuşke dinyê gemora dinyê gemora dinyê gemora dinyê Vî jî gî bi ewê bike hana û mera xwe re lê sêr ke û te nikande tu çi pençîn bide. Ey însanekî adî mî yaw. Min nik henikam tiştî bikim, eke çawa bikim. Bes î wekî Mesûd Barazanî pêşmerge xwe li pîşê Şenayê li pîşê gendê kişand. Wellahê warê me hesab kirin wallah. Lena rehmet li cem tarîx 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 me re rehmetê nade me re. Rehmetê nade me re. Heke rast heger el wi derê bima Heger ew û derê bima ev tenê ev tenê bi şexsiyetê xwe bima ê di ser tir ê di ser canî min re bişêne wê derê ser çanî min. Ez dixwazim Mesûd Berezanî wana bê. Malbetê Mesûd Berezanî gî wana bin wana. La pera çi tê der pera. La ji ji la xwîn bihay lê şerefê Şengalê wê keşkina wê zorina hana wê îşatî serê ya kujan ba lek lanetallah ala betrol ji vir da heta bi Kerkûkê ji Kerkûkê heta Memlekil Erebiyê Siûdiyê ji la betrol çi ye bi nihayê gemar gemar cara mera bes li xwe serkirî cara la mila kostê ben la kekê qehreman La birê min, min a kursiyê li gengê bimbareke dixwaze min re hukm melekî çêkin, min li perê xwe jî, qesrê xwe jî, derê gijî hebin em û duxri bin, ji miletî xwe re duxri bin. Min a li gengê bimbarekî bê û min a ji xelkê xwe û kurd re duxri bin. Heger ne duxri bin, îme însanekî ummî me, min ne xwendî û ne çime camî me ne tişk me. Malbetê Mesûd Berezanî tev de ê bi xeber kem bin, ê herin herin, ê bihelê. Li ende tu nikanê didî herê li hember bê bimeşî. Îna ka bo hona tê hew jî li hember bê dimeşin. Miletî me hefkî derê, hefkî derê asta giştî Ewropa li her derekê der dike asta zonê. Û ket telala xêr û Xwedê Xwedê. Afiyet sıhhet kede boy tevasıl içtimai çekiri boy Facebooki dere işi çekiri boy Amerika novi xişiye Xuda jê razî be asıl vir û hîda tiştik ne te veşartin ne te veşartin. Eke berê 74 ne çiqa ferman bi ser hev de hatin bi ser gelê me hew bi Şengalê de hatin ser Êzidiyê de hatin gî hunda bî. Kê kir? Ew kî ne em nizan nizan. Ew me tu kitab nexwendine me tişt nekirî. Kê kir hebo? Vê merino xêr dikuştin. Lexeya emin. Lexeya ekel ekel pişi hev biskin. Pişi ono herim Suudiye çi mekir çi mekir biskin. Xeya ana em baqba ana em بعبط حذاء انت ايش دخلك؟ لك انا بعبط حذاء حذاء هذا الله بحاسبني عليه الله بحاسبني عليه مو انتوا انتوا ليش الله ليش انتوا الله تيجي تحاسبوني لا خير هين قلتنا عارفين كيف تاريخ ده تقدر نكذا موتي تكده لا مرد ربي و ثقافتي بنا کرو ربي و ثقافتي بنا هذا شو كتاب ثقافته مام هورو مام هورو مام مني دلال وان كردستان آبا وان دولة الإسلامية آبا كريا قو صبا شرع إسرائيل بكن وقدسي جي إسرائيل بصين جبونا آل سعود. جبر ولو دنيا بدستي واناقري جبر ولو عالم بدستي واناقري جبر ولو ملط عجواناكي وانا كردستان آبا كريا كردستان وان نا كردستانا. قالك جاراز دبيجم از بيجم ازيديا ما عراقي. قالي ازيديا قالي برا. كردا حمشكا بإسلامستانا. عراقي نشوطينن. كردي ولات باريس كردي دلشوات كردي گو خوينا خو درجينن كردي گو خوينا كرديتيه دا ماري واندا دگرن. خوبان كردا با بگرن. نب كردي خاين با. امزالن كي ام فروتن. امزالن كي هات بهوارا مبا. امزالن كي شرفا مفروت. امزالن كي دست خدا دست دشمنه ما لسر عفرينه ولسر كوباني. امزانن کی حتا نها دست خود خاینه ما و خاینه ما بقوت دکه. جبونا گو شورشا ما بتک و ببن. شورشا ما بتک و ناچه. شورشا ما لسر خوینه هاتی آبا کرن سر خوینا کرد ولات پاریز لسر خوینا کچ و خورته کرد پرور هاتی آبا کرن. شورشا روشاما ای بسر کبی. حتی انسان وقت ناف دهنا. حتی کچ و خورته مساغن و حاضرن و آمادنا هر و هر امل پشتا شورشا خوا روژاوا بن. شورشا روژاوا قبلتا میا. شورشا روژاوا خدای میا. وي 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 اشوفيت حركم بوشكم. وي شوفيت حركم زوري ما شوفيت حركم بقارم أنا شوفيت حركم ده والله إيش ده هون اللي مشي. لو نكو ياكش من برسكي. تكرد لتمسلمونه هذا شو عاد لا برنا برسكن. خيا ما كردمه خير بين ديني ما ديني ما يزيدي ديني ما. لأن قفت بيع يزيدي ما هم دين تدوي هم قوميات تدوي وهم كردتي تدوي. ساعت خوش. دغري لنا دو أو أيوه يعني يعني هم تش يعني وقص نخوندي يعني بر نظام. مام هورو مام هورو مام هورو. لكردستان عراقي دجمنه خوي رسن گو کرنا دجمنش خورا يزيدي کرنا دجمنش خورا. أظنم لا والله أظنم. کرنا دجمن. بهزارا يزيدي دوري كرداتيه کرنا دوري كردستانه کردم. بهزارا ولو كريا گو املاط يزيدي شر كرداتيه بك العراقي. لكرد ل ل لكفرستان عراقي. بهزارا دل ازيديا ايشاندنا جو انسان ازيدي ل ل ل لباشور جو نما ناخواز نابه كرداتيه حسب حنگی ولو کرداتی رش کردن داری چاوه دنیا عالمه. وانا كردستان آوا وان اسلامستان وان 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 دولة الخلافة دولة الإسلامية آوا کرده. اره اره. اره وأنا الحمص بوم الحمص بوم. ده از انسانی که تو چه زونه یعنی انسانی که نظام بالدارك يعني نا ولا تتبع يعني غريب لازم يكون اديب غريب لازم يكون اديب. تصور که هنا كي بونه جماعتك انديو قنوفي كرت هنا مقو كرم هنا. قنوفي خشيه مقو ولا جيفارا. لا قوليش هيك؟ وما لقيت حدا غير الكافر؟ تروح ليش ما في وين عمر؟ لكن لعن أبوكم أبو عمر. لعن أبوكم أبو محمدكم. لو تكلم فيش كم لو ياخذ جيفارا كذي. لا نبي لو يما جيفارا. نبي قيزن ياك فلانتينا وياك جي اميره. Belki pêşkim na dibî te xêr Emer nekî, te xêr Esman kirî. Na ez şekalê xwe heta dî Emer jî dikim, Esman jî dikim û pêxemberî wê jî Mihemed jî dikim. Belki waj me xêr e yaxî waj me xêr e. Navê Ya wan ne ez hemiçka müşkile ya. navê wan hemiçka navê heywanata û xedrewata û û xedrewata na. Ka te çi ji wan re bêjî? Ebû Qeqa û Ebû Huweyra û Ebû Cihêş û Ebû Himêr û Ebû Bexel û Ebû Kelb Heşa. Ê baş e navê Kurdî hene. Navê baş e navê Gîvara heram e lê navê Ebû Cihêş nav kî cinetî ye? Ev çi ye? Ya van mala me xera kir, van hedarata me de mirand, van Kurdistana me de mirand, van pêl şerefa me kir, van pêl namûsa me kir, van pêl xîreta me kir. Ev 1400 salî van nehiştem serê xwe rakin. Ev 1400 salî wan fitne kirina beyna Kurda. Kurd bi hevdidan kuştin. Bi destê Kurda hiştin go, go bi destê Kurda tilha wan bikeve xwîna Ermeniya, bikeve xwîna Elewiya, bikeve xwîna Aşûriya, bikeve xwîna birayê wanî Êzîdî. Birayê min besa, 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 besa. Em Kurdistanê xwazin. Em Kurdîtiyê xwazin. Ez Kurdîtiya rastî dixwazim. Erê, erê, erê wanay. Erê wanay. Wallah wexto cemaetê vayî Ebu Bekr, Ebu Bekr el-Bexdadî mişke Iraqê û Şamê, mişke Iraqê û Şamê wana Şengalê kir min dilî xwe da dixwesta heger mêratir cem gindi heba mêr ba nele li wan rî gindi werê nele li wan rî gindi werê eger dest bikeve yani zane çukim yani eyînan ke ez ê bi kêvildanê hana yavaş yavaş gûştî gindi hilkim heger jinê me ê Yezîdiya li Şengalê mêr zarok bikuştana wela ha qisa heqil cem min çênedibî ema tu zaniye keşkê me tu herê bey Li bazara û yekê bifirşe yekî vî îşî gihîne û li kêlek Mesûd Barazanî wallah yel ar yel ar. La hava hava insanê şeref ve reha insanî kî şeref ve reha wê wallah nikane tehm bikê. Ez zanimim ekê muteekkid 100% bil milyon milyon ekê bimirim dîsa ez ê xwe têkim. Xêr e lena tişt nemay merî şerefê te û jinê te û derî te û axê te gî ew bikê. Çima hî? Ya çima çima? Tu çi re diişê? Yani tu çi re tu diişê me çi keke qehreman yani xalzê min kurê min sehta te xweş û berdewam ke inşallah Kurdistanê vekere xesb li ennî giya xesb li ennî ummetiye welo jî ummetiye kelo jî ê xesb li ennî giya were. Destê te maç kim. Destê te maç kim xalo horo destê te maç kim emo horo xalo horo ser serê min ser çavê min rihê min. Xwedê tawsî melek li pişta we bê her kurdekî welatparêz li pişta we bê. Pera bêjî, pera bêjî bavê. Wa giya re be, me Kurda re giya be, gî gî. Em dixwazim, em dixwazim bes bîn Yezîdî xêr e, hîn xelkê me fehm nekirî, pir Kurda hene fehm nekirî. Li wextê bi de tu bînî Yezîdî yanê tu yê tu dînê te û qewmiyeta te û û Kurdistana te gî ye gî ye. Bes wextê tu bê em Misilman im, ya axî tu bî nehne el uxwe bil Îslam. La xêr ene ebûkum û ebû el uxwe. Xêr me bidî, me bidî el uxwe. Saet xweş, saet xweş. Ez jî eynî goştegaliyê re. Destê te maç dikim Emo Horo, destê te maç dikim, destê te maç dikim. Ez jî çavê te maç dikim, ez jî çavê te maç dikim û çavê her însanekî pak, pak û li ber miletî xwe keve û li ber ber şerefê xwe û kerametê xwe keve, ez çavê wana bi yekek di Kurdistanê de giya maç dikim. Destê te maç dikim, ser serê min, ser çavê min. Ser serê min, ser çavê min, şev baş. Şev baş hemal. Nalet li şerefa Kurdê bênamûs bê. Kurdê xaîn, Kurdê bênamûs, Kurdê xwefiroş. Tû. Erê wala. Êwel goş xwe fêd bikira û estirê vî ixtiyarî we bidîtina. Êwel bênamûs. Kurdê bênamûs, Kurdê xaîn, Kurdê bêşeref. Yanî xwîna we bi destê min keve zê xwîna we vexwim. We keramet ji Kurdatiyê re nehişt. We şeref ji Kurdistanê re nehişt. Ev 1400 sal ku we em kirine xulamê xulama, xulamê kûçika. Welatê me û axa me û miletê me. Hey bênamûs. Hey bêşeref. Bênamûs. Îxtiyarke îxtiyareke wel. Hebikî xîretê ji vî îxtiyarê bigirin. Xîretê ji îxtiyarkê halo bigirin. Îxtiyarê me tên ser malpera digirî. Şeref çû, namûs çû, keramet çû, her tişt çû. Lê kurdê xayîn, kurdê bênamûs, kurdê îslamî gopêl keramet û şeref û namûsa kurdatiyê kirin. Ma ez ê çi bêjim ji kurdê bênamûs re? Ji kurdê xayîn re? Heyfa navê kurdîtiyê gor ser wan bê. Heyf go bêjin wan kurd. Heqa bêjin wan qondera. Bêjin wan xayîn. Navê kurdîtiyê li wan nekin gelî bira. Nebêjin wan kurd. Ti kes nema govan bênamûsa nekir dijmin ji kurda re. Dinya û alem kirin dijmin ji kurda re. Elewî kirin dijmin, Ermenî kirin dijmin, Aşûrî kirin dijmin, Êzîdî eslê wan û bav û kalê wan kirin dijmin. Ji bona çi? Bes ji bona ku qewmê Cihêş û qewmê Hemîr û qewmê Cero û Cerbû û nizanim çi xelef û xilfan wan qebûl bikin. Bê ûn jî hûnê me re derbas bin cinetê. Nalet li we û cineta we bê. Go şeref û namûs bi we re hebê. Her însanekî kurd go şeref pê re hebê. Xelat sindî, xwe nekenîna. Go tu ne bênamûs ba tu nakenî. Go demîr û ojdan bi te re heba xelat sindî tu nakenî. Gewat. Go tu niha go hebikî xîret bavê te, go tu ji pişta bavê xwe ba te yê xîret ji gotinê vî îxtiyarî te yê te yê hebikî xîret bikişanda. Lê ûn li ser axek bênamûs mezin bûne. Axa we ne axa xîretê ye, axa xiyanetê ye. Axa bênamûsî ye. We bênamûsî qebûl kiriye, hûn ê her û her bênamûs jî bimînin. Însanê emsalê te xelat sindî. Ez ji te re bêjim. Ya gewat. Ji ber ku bênamûsê wek te gelek kul kirin dilê me. Lê bawer nekin ku min ji bênamûsê wek te re qebûl bikin. Ji kur ji wan çeqel û xayîn û kûçikê xelkê re qebûl bikin. Birakê me Ebû Ebdîn ka Ebû Ebdîn? Gelka ji we nivîsandiye we gotiye Ebû Ebdîn. Ez nabînim Ebû Ebdîn. Got şêx û meşayîxê we ya ma hûn ê çi ji xwe fihêt bikin. Hûn qewmê Lût in Lût. Qewmê Lût in. Got şêxê we hatin ser televîzyonê we û û şêx û meşayîxê we û melayê we a serê pêşmergê we jê kirin û hatin ku her ku her ku her pêşmergekî ku li dijî DAIŞ şer bike naçe cinetê. Û wa jê qebûl dikir. Û nê werin xwe ser serê me bikin kurd. Na birakê Nûredîn ez behsa xayî nakim behsa bênamûs akim ez ne behsa kurd ez kurd im birayê min ez eslê kurdîtiyê me ez koka Kurdistanê me. Hek ez bêjim ez ne kurd im manayê kurdîtiyê li dinyayê nina. Ez eslê Kurdistanê me. Ji ber ku dilê min li ser kurdîtiyê tê şê. Dilê min li ser Kurdistanê tê şê. Birakê me Eşqer Eşqer ne Ebû Ebdîn e. Ebû Ebdîn wan ha zû vedaniye ez Ebû Ebdîn im û Ebû Ebdîn gotinê bêîhtîramî di sefha min de nadeynê. Hûn hatine hûn ê ji min re hûn ê rabin henekê xwe bi me bikin. Kenê xwe bi qûna xwe bikin. Başî bê ma bê ma hûn çi kûçikê li devê deriyana.